สวัสดีค่ะ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ suˆ tawˆ e laˇ ve le, สัญญาณอินเทอร์เน็ต paˍ haˉ tcuhˉ cawˬ ve law le, สัญญาณอินเทอร์เน็ต chi kaꞈ paˍ haˉ cawˬ k'o g'a gu ve le. Yaꞈ sheh htaˇ ve k'awꞈ jehˇ ve mehˍ le, teˇ pawˆ awˬ hkuiˉ peuˬ k'awꞈ taˍ ve le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ bon te leh le teˇ pawˆ g'a k'awꞈ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ suˆ tawˆ e oˬ sheˍ oˬ law le, สัญญาณอินเทอร์เน็ต hk'a dehꞈ maˇ hehnˇ daꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve law k'o kaꞈ le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, g'a ga chehˇ laˇ sheˍ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ laˬ oˬ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ mehˍ le. Chaw pawˆ pawˆ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'a dehꞈ haˉ k'ai la mehˍ le yaꞈ puiˉ. Internet maˇ daꞈ ve le, สัญญาณอินเทอร์เน็ต aˉ hk'aw keu a ve maˇ daꞈ ve le, aˉ hk'aw ve. กดไลค์ กดแชร์ k'awꞈ te laˇ mehˍ le, awˬ bon te leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ le le le. A shehˇ a le. Teˇ maˬ hk'e te leh. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le g'a k'awꞈ share laˇ mehˍ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ kaꞈ le. Oˇ, hk'e te leh naˍ le a puiˉ chi. Nawˬ laˬ leh hk'e k'ai ve le. Shaˍ caˬ kaˇ bon maˇ laˬ maw leh le. Chiˆ kaꞈ k'ai leh le. Caˬ hk'eu caˬ hk'aˇ yeˇ tuˬ ve kaꞈ, ha hpaw e le naˍ maˇ suh le. Maˇ laˬ maw jaˇ le le. G'a k'ai cawˇ nyi le. Facebook fan page haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ loꞈ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le le. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve kaꞈ teˇ peuˬ awˬ bon te la tcuhˉ hto laˇ mehˍ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve le. Haˉ lo awˬ hkawˇ hehnˇ jaˇ la. ครับผม A sheh teˇ hkui leh naˍ, a sheh teˇ hkui leh. Kaˇ leh. Hpaˇ lo ca huˉ a heꞈ le awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ law le, caˬ poˬ tcuhˉ a ve hk'e yoˬ le. Caˬ hk'eu caˬ hk'aˇ yeˇ tuˬ ve kaꞈ, maˇ laˬ maw e leh, teˇ pawˆ tcuhˉ k'awꞈ daꞈ la awˬ lawn le. Hpaˇ lo meuˇ jaˇ leh shaˉ yaˇ kaꞈ meuˆ baiˬ leh naˍ laˇ. Hpaˇ lo meuˇ jaˇ shaˉ yaˇ meuˆ baiˬ leh a iˉ naˍ maˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le gaˬ laˇ oˬ mehˍ k'oˆ leh le, awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Le teˇ pawˆ gaˬ la awˬ lawn le, shehˆ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ce le, awˬ viˉ paˍ daꞈ yiˍ la caˬ sehˉ k'oˆ leh le, suhˉ ve ehˉ feu taˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le, ngaˬ kaꞈ chi hk'e k'oˆ a te a ve yoˬ ceˇ. Nawˬ maˇ laˬ maw jaˇ leh, laˬ leh caˬ hk'eu caˬ hk'aˇ chiˆ e k'ai, yawˇ kaꞈ hk'e k'oˆ a te a ve ceˇ mehˍ le. Yoˬ hehˉ mehˍ le. A pa caˬ lonˉ kaꞈ meuꞈ keu suhˍ nyi ma suhˍ ehˉ feu taˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ oˬ ceˇ le teˇ pawˆ lehˬ le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, choˬ pawˆ pawˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ le shaˍ caˬ hkaˇ bua le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ loꞈ la chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le g'a kaˇ g'a mawˬ law k'o le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le shaˍ caˬ hkaˇ bua teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ peuˬ a laˇ mehˍ le. Awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ le awˬ lawn k'o piˇ ve lehˬ, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Le, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ teˇ ca awˬ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na piˇ ve hk'a suhˍ k'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Maˇ k'awꞈ hpaw a k'o lehˬ, teˇ hpawˇ maˇ g'a nyi ve law le. YouTube hpawˇ chaw teˇ hkui loꞈ aˉ leh awˬ hk'e tawˆ e ve law le. Yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ tawˆ e ve law. Internet chi kaꞈ hk'a dehꞈ chi ve k'o chi teˇ maˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ maˬ taˍ haꞈ tcuhˉ ve te k'o, maˇ daꞈ laˇ law le hk'e k'o. A ciˉ g'a ca k'oˆ daꞈ heˆ le. Shawˉ k'o a ciˉ ca k'oˆ daꞈ leh awˬ hk'e chi awˬ hk'eun g'a ca taˆ k'oˍ piˇ cawˇ leh naˉ e leh, maˇ yehˇ g'a tehꞈ tehꞈ k'oˆ le. Teˇ a pa teˇ a pa yawˇ a taˍ haꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon te leh awˬ hk'e internet teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ a ve k'oˆ ve hk'e kaꞈ, teˇ ha pa ve hkawꞈ ha hpaˆ le. Ngaˬ ha hkawꞈ ha hpaˆ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ k'ai laˇ le, yehˇ ve hk'a dehꞈ maˇ k'ai laˇ le. Meuˇ hk'aw ve True chi a hk'e te leh naˍ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ suhˉ, yawˇ a ca nyi tcuh la k'o daꞈ a hk'e k'oˆ laˇ mawˬ k'oˆ ma. Hk'e te leh ngaˬ hui k'awꞈ hpaw k'o nyi le chi hk'e k'ai ve teˇ haˉ teˇ haˉ hk'e k'ai ve a ciˉ lehˬ g'a k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve leh mehˍ le saˍ ca hk'a bon. Hk'e te k'e k'o, piˇ hpfuhˇ a hk'awꞈ le. A leh, teˇ g'aˇ k'awꞈ te tawˍ nehˇ gaˬ k'o le. Piˇ hpfuhˇ a hk'awꞈ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ le saˍ ca hk'a bon. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ ha leh 30 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Hk'e k'o Facebook fan page le, Haiˉ Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ le 433 g'aˇ hk'e gaˬ la awˬ lawn le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, g'aˇ g'a ga chehˇ laˇ ve le. กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ ve 16 g'aˇ cawˬ law awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ leuˇ piˇ sheˍ le. Maˇ g'a te laˇ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, aˉ poꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ la kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o taˍ yoˬ le saˍ ca hk'a bon le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le taˍ uiˍ yawˆ yan leh laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ tawˇ yaw chehˇ ve na hk'a bon yoˬ le. Nawˬ maˇ meh le. Ngaˬ awˬ hk'e ca hk'a bon yoˬ meh le. Leuˇ leh naˍ maˇ sheˍ le. Laiˉ g'a kaꞈ maˇ g'a mawˬ mvuh jaˇ leh leuˇ sheˍ leh naˍ, taˇ leuˇ laˇ sheˍ mehˍ, taˇ baˬ laˇ sheˍ le. Ve awˬ yanˇ naˉ le saˍ ca hk'a bon kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le loꞈ la leh teˇ geh le pa taw daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le naˍ saˍ ca hk'a bon a. Chi suhˉ kuˉ cawˇ shehˍ ma hk'e ve a laˇ k'o, suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ le. Suhˉ peuˬ teˇ nyi le hk'e k'o, chi teˇ ha pa suhˍ ha pa le. Suhˍ ha pa k'awꞈ gaˬ teˇ hkui teˇ kaꞈ, July ha pa le yaꞈ nyi ha pa suhˉ hk'aˬ nyiˇ nyi le naˍ. Ha pa suhˉ yaꞈ nyi lehˬ awˇ nyi yoˬ meh le. Awˇ nyi k'awꞈ loꞈ e ve teˇ hkui teˇ kaꞈ le. Loꞈ e law mehˍ le. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ kaꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'a gaˬ le saˍ ca hk'a bon a. 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, a ma tawˆ chehˇ naˉ, ngaˬ hui ve รายการ le Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve รายการ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve chi, teˇ haˉ le le tawˆ chehˇ ve yoˬ. Tawˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ g'a mawˬ ve chaw law k'o le taˇ leuˇ piˇ le. Ngaˬ hui ve Facebook fan page le, Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ le g'a ga กดถูกใจ กดติดตาม te leh le saˍ ca hk'a bon a, meuꞈ keu suhˍ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Meuꞈ keu suhˍ ehˉ awˬ ha piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. ดาว ส่งดาว k'oˆ ve le mawˇ hawˇ ve a, suhˍ fuiˍ a laˇ hpehꞈ ve 75 maˬ ceh teˇ k'awꞈ hpfuhˇ maˇ peuˬ law le. Hk'e k'o hk'e, nawˬ hui piˇ laˇ ve htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e กดไลค์ กดแชร์ awˬ lawn teˇ pawˆ law k'o กดไลค์ กดแชร์ te tuˬ taˇ leuˇ piˇ le. กดแชร์ oˇ ve กดติดตาม naˉ, กดติดตาม oˇ ve teˇ pawˆ tiˉ te tuˬ loˍ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ te a law k'o k'awꞈ tawˆ e ve, shawˉ pawˍ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ loꞈ la le nawˬ jaˇ. Hk'e k'o hk'e, กดติดตาม chaw awˬ lawn teˇ pawˆ loꞈ la htaˇ ceh le, ติดตาม te tuˬ loˍ ve yoˬ. Cuˬ loꞈ k'oꞈ ehˉ awˬ haꞈ teˇ pawˆ tiˉ nyiˇ tuˬ loˍ ve le. Hk'e k'o, YouTube hpawˇ lo kaꞈ oˇ hk'e yoˬ le. กดไลค์ กดแชร์ ngaˬ hui ve awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ geh hpfuhˇ daꞈ chehˇ ve chi Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve le. K'o chi ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui loꞈ la gaˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, กดไลค์ กดแชร์ hk'e te leh hk'e subscribe le maˇ heˆ k'o hk'e ติดตาม le, g'a te laˇ sheˍ le. Teˇ pawˆ tiˉ nyiˇ tuˬ loˍ ve le. Hk'e k'o le chi nyiˇ ช่อง awˬ hk'aw lo le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ la ve maˇ k'oˆ le, awˬ bon cawˬ ve คลิป ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a poˍ hk'a ve teˇ hpaˍ le keu a laˇ k'o le nawˬ hui htaꞈ kaꞈ nawˬ a laˇ ve naˉ, cuˬ loꞈ k'oˍ bvuhꞈ a laˇ ve le, ga laˇ-oˬ mehˍ, haˆ na laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh le nawˬ hui htaꞈ kaꞈ nawˬ a laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le taˇ leuˇ piˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ le saˍ ca hk'a bon a. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawn peu te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ le, yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ. Saˍ ca hk'a bon a, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ hk'aˬ hk'e le naˍ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ a. A lo peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ chi awˬ hk'e ngaˬ awˬ hk'e co Htaiˇ miˬ Laˇ miˬ mehˍ tcuhˉ hpawˇ lo le, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo naˉ oˇ kaꞈ chehˇ oˇ kaꞈ k'ai ve. Hk'e te leh oˇ hpawˇ chi haw jaˇ law k'oˆ ma le, จังหวัดอุดรธานี k'oˆ kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ haw a law. Ngaˬ hui Ciˇ mehˍ haw a dawˇ ve chaw oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chaw kehˉ kaꞈ k'awꞈ haw law le. Chaw k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ceˇ hk'e k'o mvuhˇ maˇ laˬ mawˬ. Hk'e k'o le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ le neˇ hui htehˆ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ, ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ le iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ ve le. Viˉ paˍ paˇ awˬ cawˬ hk'aw paˇ iˉ kaˆ htuꞈ hk'e jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ ceˇ haiˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ceˇ le, iˉ kaˆ teu ve iˉ kaˆ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ haˆ yaꞈ e maˇ gaˬ ve naˉ le. Hk'e k'o te k'o meh haw shaˉ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ k'aˇ luˉ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, coˬ kaꞈ hteh ve coˬ kaꞈ chiˆ ve ceˇ le. Teˇ nyiˇ nyi kaꞈ chaw pawˆ pawˆ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ. Yaꞈ k'aw chiˆ ve le. Ceˇ mehˍ ceˇ hehˉ chaw hpawˇ hpawˇ laˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hkuˇ hk'aw maˇ laˬ mawˬ k'oˆ ma yoˬ le. Hk'e k'o meh haw shaˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'awꞈ te aˉ k'o kaꞈ le ngaˬ hui Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, laiˉ a hpeuˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve yoˬ le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o a tcuhˉ cehˇ laˬ ve ceˇ le. Teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o laˬ jaˇ naˉ le. Hk'e k'o aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ k'o teˇ pawˆ mvuhˇ cha k'awꞈ lehˬ laˇ oˬ ceˇ. Laiˉ hpawˇ kaꞈ shaˍ chi hk'a bon mvuhˇ cha chiˆ caꞈ k'oˆ yoˬ. Teˇ pawˆ le mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai ve law le. Yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ mehˍ le. K'awꞈ gaˬ la tuˬ ve le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi ngaˇ nyi hkawꞈ nyi suhˉ nyi 10 nyi hk'a gaˬ le. Teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ lonˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi le mvuhˇ awˬ laˇ chi g'uiˬ a da ma awˬ na hpawˇ naˉ le loꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ hkawꞈ nyi htaiˇ heuˆ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Ha pa suhˉ hkawꞈ nyi htaiˇ heuˆ la tuˬ k'oˆ a ve law le. Le hk'e k'o laˇ chi g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw a da ma hpawˇ meuˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ de naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ heuˆ la tuˬ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le, hk'aˬ hk'e te heuˆ la tuˬ le naˍ le shaˍ chi hk'a bon le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi toˉ k'o Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ jaˇ awˬ lawn mehˍ. Oˇ, 80% cawˬ ve law mehˍ le. Hk'aˬ hpawˇ le naˍ. Htaiˇ miˬguiˬ Andaman hpawˇ lo kaꞈ 80% cawˬ ve ceˇ. Andaman k'oˆ laˇ k'o ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง leh สตูล hpawˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e อ่าวไทย hpawˇ lo le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ lo k'o 60% cawˬ ve yoˬ ceˇ le. อ่าวไทย hpawˇ lo hk'awꞈ kaꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ leh นครศรีธรรมราช hpawˇ lo yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ a suhˉ teˇ suhˉ ngaˬ hk'e kuˬ hpawˇ le. Yaꞈ nyi lehˬ, 70% cawˬ ve ceˇ mehˍ, ceˇ mehˍ le, 70%. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'e mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ chi awˬ hk'e, oˇ ngaˬ k'ai kuiˬ teˇ tawˍ maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ law le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aw mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ k'oˆ ve, ngaˬ k'ai kuiˬ ve awˬ na hpawˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ tehꞈ tehꞈ law k'o awˬ hk'e, สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี leh ตราด hpawˇ lo k'o awˬ hk'e, 70% tehꞈ maˇ cawˬ ve law le mvuhˇ yeˬ. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ teˇ suhˉ ngaˬ k'ai kuiˬ law k'o, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ lo chi awˬ hk'e 40% hk'e cawˬ ve ceˇ le. เลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม le, ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ hpawˇ lo le. Oˇ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chehˇ ve law mehˍ le, oˇ hpawˇ kaꞈ ca chehˇ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Kuˉ hteˆ teˇ taw law k'o kaꞈ le 60% cawˬ ve law mehˍ le. Kuˉ hteˆ lehˬ awˬ pa awˬ hkui le hk'e k'o ภาคกลาง k'o 40% ceˇ le. ภาคกลาง k'oˆ k'o Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ kaꞈ lehˉ teˇ taw yoˬ le. อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี k'oˆ ve le. Chi taw hk'e 40% cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw k'awꞈ nyi sheˍ le. Awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'aˬ nyiˇ percent naˉ. Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw chi awˬ hk'e 40% cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. 40% cawˬ ve awˬ ti chi hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ le tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ le. Te ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ a ciˉ lehˬ yawˇ la ve yoˬ le. 40% hk'e cawˬ ve, 40% cawˬ le แม่ฮ่องสอน ceˇ, จังหวัดตาก เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน พิษณุโลก อุตรดิตถ์ leh le จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ pawˆ pawehˇ lo k'o 60% k'oˆ leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve 60 70% k'oˆ ve, hk'e kaꞈ maˇ laˬ hpawˇ 30% hk'e ceh cawˬ kaꞈ, teˇ pawˆ pawehˇ lo k'o ngaˬ hui ceh maˇ laˬ puiˉ law k'o hk'e oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ teˇ taw chi 30% ve ca caweh ve naˉ, i jaˇ hpawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ kaꞈ k'o ca laˬ maˇ jaˇ ve naˉ, 60% 70% ve awˬ ti lo ca loꞈ e ve pa taw leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai ve. Hk'e k'o Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ k'o, yawˇ jehˬ k'o maˇ laˬ mawˬ. Ngaˬ hui jehˬ kaꞈ teˇ hkui k'o laˬ teˇ hkui maˇ laˬ le hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi lehˬ 40% ceh tiˉ cawˬ ve law mehˍ le. 40% chi ve kaꞈ le teˇ kaˬ le le hk'a zuhˆ e laˬ ve maˇ heˆ le, mvuhˇ yeˬ k'oˆ ve chaw awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ laˬ ve shaˍ ca hkaˇ bon le. Hk'e k'o teˇ kaˬ laˬ kaꞈ teˇ kaˬ maˇ laˬ naˉ ca vaꞈ ciˇ mehˍ k'oˆ kaꞈ 25 a hpuiˇ cawˬ ve law nawˬ. 25, yawˇ 40% k'oˆ laˇ ve chi 25 a hpuiˇ cawˬ law k'o nawˬ suhˍ a nyi le. Teˇ kaˬ ciˇ ciˇ ca k'ai naˍ le. Awˬ pa k'o 100 ve aꞈ 40% ceh cawˬ ve. Hk'e k'o 25% law k'o nawˬ dawˇ a nyi le hk'aˬ hk'e ceh laˬ ve le. Hk'e k'o hk'a zuhˆ maˇ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi te leh shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ lehˬ yaw la ve naˉ le. 40% taˍ leh 60% ceˇ. K'awꞈ te aˉ leh ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh 10 nyi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. 60% taˍ leh 70% ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le teˇ kaꞈ teˇ te leh mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Chi kaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ ceuˬ ceuˬ ve naˉ le. Laꞈ tcuhˍ laˇ nawˬ hui gaˬ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ laˇ maˇ heˆ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ le hk'aˬ hk'e ve kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh teˇ geh ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Happy birthday k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ. A shu paw nyi le naˍ le yaꞈ nyi le. Yaꞈ nyi paw ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le happy birthday mehˍ. Happy birthday k'oˆ ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi paw ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ happy birthday k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve kaꞈ tuˉ teˇ mawˬ k'oˆ ma shaˍ ca hkaˇ bon le kaꞈ tuˉ. Hk'e k'o haꞈ lu deˬ ve kaꞈ tuˉ ehˉ teˇ moˍ le. Le hk'e k'o liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ laˬ ve le. Hk'e k'o Laˇ huˍ liꞈ kaꞈ hpehꞈ-aw, Htaiˇ liꞈ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Le Kaˇlaˇ liꞈ kaꞈ hpehꞈ-aw shaˍ ca hkaˇ bon g'aw g'a-oˬ le. G'aw g'a leh tcuhˉ kuiˬ maˇ suhˍ la le. Awˬ keh le hk'e k'o, chi kaꞈ le hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ na laˇ ve le. A lo shaˍ ca hkaˇ bon k'oˆ g'a tcuhˍ g'a ve maˇ na mawˬ le. Teˇ ha pa hpaˇ-oˬ mehˍ ve teˇ hpaˍ teˇ ha pa mawˬ le hk'e k'o, le hk'e k'o chi teˇ hkui caˉ leh le, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ awˬ lawˉ na le shaˍ ca hkaˇ bon. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ แก๊ง call center k'oˆ ve k'oˆ ma, chaw chi teˇ hpaˍ chaw le teˇ hkui k'o taˍ nyuꞈ te laˬ ve ceˇ, ngaˬ taˍ nyuꞈ mehˍ k'oˆ ceˇ. Teˇ hkui k'o suhˉ jeˬ kuiˬ shaˉ naˆ awˬ ve k'oˆ ceˇ. Teˇ hkui k'o le oˇ ve DSI k'oˆ ve naˉ le taˍ nyuꞈ g'aꞈ chaˍ hpawˇ ve le oˇ hk'e hpawˇ te chehˇ ve awˬ moˍ mehˍ k'oˆ leh te laˬ ve ceˇ. Teˇ teˇ k'o หน่วยงาน กสทช. kaꞈ k'awꞈ k'oˆ leh k'awꞈ te laˬ ve ceˇ le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te loꞈ la ve law le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ te le leuˉ leh kaꞈ le, chi teˇ hkui หมายเลขโทรศัพท์ hk'aˬ ma naˉ shaˍ ca hkaˇ bon a. Oˇ ve หมายเลขโทรศัพท์ le บวก teˇ heˍ leh le บวก teˇ heˍ leh teˇ hkui sheˍ mehˍ le ngaˬ kaꞈ chaw teˇ hk'aˇ maˇ hpeuꞈ taˍ piˇ leh le, shaˍ ca hkaˇ bon k'oˆ kaꞈ k'oˆ maˇ laˬ ceˇ le. Le chaw na le a sheh htaˇ mawˬ ve le. Oˇ ve หมายเลขโทรศัพท์ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma บวก teˇ heˍ leh le shaˍ ca hkaˇ bon 697 le, le โทรศัพท์ naˍ baꞈ chi awˉ lawˉ peu taˍ ve naˉ บวก le 697 hkawꞈ k'awˇ suhˍ le awˉ lawˉ peu taˍ ve chi le, sehˆ mehˆ chi awˉ lawˉ taˍ ve loꞈ la k'o taˇ haꞈ ceˇ. Teˇ pawˆ teˇ nyiˇ baˬ piˇ a ceˇ. บวก 697 k'oˆ la le. Le pawˇ daꞈ ve awˬ mehˆ naˉ le, pawˇ daꞈ ve awˬ mehˆ leh awˬ hk'e hkawꞈ k'awˇ suhˍ te leh awˉ lawˉ hpawˇ bvuhꞈ a laˇ law k'o, nawˬ hui le, nawˬ hui taˇ haꞈ ceˇ mehˍ le โทรศัพท์ chi hk'e te loꞈ la. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e maˇ heˆ kaꞈ te loꞈ la hk'e jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ na nyi piˇ hpehꞈ a, yawˇ loꞈ la k'o le สวัสดีค่ะ k'oˆ sheˍ leh awˬ hk'e maˇ heˆ kaꞈ สวัสดีครับ โทรจาก กสทช. maˇ heˆ k'o kaꞈ, oˇ ve ไปรษณีย์ไทย teˇ le oˇ hk'e cawˬ ve mehˍ le. Oˇ hk'e te loꞈ la ve cawˬ ve chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui oˇ hk'e ve g'a kaˇ law k'o, na kaꞈ hpehꞈ a teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ k'ai g'a naˉ liꞈ k'o awˬ hk'e taˇ na. Aˬ teˇ hkui nawˬ hui chi hk'e te oˇ hk'e te a k'oˆ laˇ ve yaꞈ hk'aˇ suh nawˬ hui ca te loꞈ e k'o awˬ hk'e, aˬ teˇ hkui hpu g'a suh e la ve le. Hk'e k'o, na baˬ ceh tiˉ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Laiˉ g'aˇ k'o chi teˇ hkui na leh awˬ hk'e yawˇ kaꞈ tawˇ hk'a leh g'awˬ na uˉ g'awˬ te hk'awꞈ te hk'awꞈ leh meuˇ gaˬ k'o le, oˇ hk'e le, maˇ k'oˆ cawˇ kaꞈ g'a k'oˆ sheˍ la ve naˉ. Oˇ ve, nawˬ ve หมายเลขบัตรประชาชน na laˇ ve, nawˬ ve โทรศัพท์ na laˇ ve, nawˬ ve บัญชี na laˇ ve chi hk'e shu htaꞈ taˇ k'oˆ piˇ le. Awˬ lawn k'o, a yiˇ uiˍ ve ข้อมูล hpehꞈ ve naˉ awˬ lawn hpehꞈ ve le. Nawˬ ve บัตรประชาชน chi awˬ hk'e g'uˇ suhˍ paˉ awˬ ha htawnˍ ve awˬ hk'aw lo chi nawˬ ve naˍ baꞈ mehˆ 13 mehˆ cawˬ. Hk'e te leh hk'awꞈ nawˉ paˉ awˬ ve le, nawˬ ve baꞈ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ k'awꞈ hpfuhˇ nyi oˇ ve kaꞈ JV k'oˆ ve cawˬ, oˇ ve JC le. Oˇ ve หมายเลข oˇ ve shu htaꞈ piˇ maˇ hpehꞈ law mehˍ le. Oˇ ve piˇ a k'o nawˬ ve ข้อมูล chi hk'a peu-eˬ shu yuˬ k'ai g'a ve law. Chi pa taw leh awˬ hk'e, chi hk'e oˇ hk'e lawˬ na laˇ ve chi oˇ feu aꞈ chi htawnˍ feu aꞈ maˇ heˆ kaꞈ nawˬ ve โทรศัพท์ yuˬ leh nawˬ ve baꞈ tuˉ aꞈ ceh maˍ k'oˆ k'o yawˇ teˇ pawˆ tiˉ kaꞈ awˬ ha htawnˍ k'ai g'a ve le. Hk'e k'o nawˬ hui สติ g'a piˇ laˇ ve naˉ, a yiˇ uiˍ jaˇ. Hk'e k'o a sheh shaˍ ma naˇ hk'aˇ bon k'oˆ k'ai hk'a le le ne. Chi teˇ hkui บวก te sheˍ leh หก k'o ma naˉ, 697 chi teˇ maˬ leh awˬ hk'e awˉ lawˉ naˍ baꞈ shehˆ mehˆ g'uˇ suhˍ ve le, โทรศัพท์ naˍ baꞈ shehˆ mehˆ g'uˇ suhˍ ve chi nawˬ jehˇ te loꞈ la k'o taˇ haꞈ ceˇ mehˍ le. Oˇ ve lehˬ heˍ caˇ paˍ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. แก๊ง call center heˍ lehˬ heˍ caˇ ve chaw le yawˇ hui ca k'oˆ ca biˬ ca hu ve le. Hk'e k'o, neˇ hui lehˬ haꞈ leh na k'o le teˇ pawˆ pawˆ k'o shu biˬ a laˇ k'o le, awˬ tehˬ yoˬ hehˉ maˇ heˆ kaꞈ maˇ yoˬ dawˇ a kaꞈ le, shu k'oˆ k'e k'oˆ laˬ hu a laˇ k'o kawˆ a laˇ k'o chi te k'o le, awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a hto pui sheˍ laˇ ve le. Chi ve yawˇ tawˇ yaw ve chi awˬ hk'e na kaꞈ na sha mehˍ le. Hk'e k'o hk'e tawˇ yaw laˇ k'o chaw uiˍ tawˇ yaw laˇ ve hk'e k'ai naˉ. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui heˍ caˇ laˇ ve le. Teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ la k'o peuˬ laˇ htaˇ a shu htaˇ peuˬ laˇ ve 10 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˇ kaꞈ ca te caˇ jaw a ve aꞈ. Oˇ hk'e ve hpu ciˉ ciˉ ca g'awˆ tehꞈ ve cawˬ law k'o kaꞈ, nawˬ oˇ htaˇ chi hk'e te caˇ jaw leh k'oˆ leh chi hk'e te heˍ caˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ naˉ le. Hk'e k'o nawˬ hui htaꞈ ca hu laˇ ve le oˇ hk'e ve teˇ ceuˬ. Hk'e k'o nawˬ hui leh awˬ maˇ shawˉ meuˇ law k'o hk'e chi hk'e te loꞈ la k'o taˇ haꞈ k'oˆ chehˇ ve. Nawˬ hui a, nawˬ hui mawˇ heˍ caˇ paˍ nawˬ hui a, nawˬ hui a heˍ caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Shu heˍ lehˬ heˍ caˇ ve แก๊ง call center awˬ moˍ heˍ lehˬ heˍ caˇ ve chi a le, neˇ hui maˇ g'a ce loꞈ e tuˬ naˉ. Tawˍ daꞈ g'a tuˬ ve daꞈ jaˇ ve lehˬ โทรศัพท์ nyiˇ baˬ piˇ aꞈ ce taˇ haꞈ ce le. Hk'e te baˬ piˇ aꞈ ce le. Hk'e te leh a yeˇ k'awꞈ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi kaꞈ shu miˬ kaꞈ kanˉ ca te caˇ gaˇ puiˉ jaˇ ve chaw k'oˆ ve, teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ law ceˇ mehˍ le. Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ k'awꞈ heˍ daꞈ ve naˉ shu aꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ chi teˇ hk'aˇ chi teˇ miˬ awˬ k'ai gaˇ law k'o yawˇ caˉ daꞈ la yawˇ g'a ga laˇ. Teˇ chehˇ maˇ heˆ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ law k'o hk'e hpu g'a poˬ kaꞈ maˇ g'a k'ai kaꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ te gaˬ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ chi tcuhˉ chaw hk'e nawˬ hui jaw kaꞈ daꞈ uˉ tcuhꞈ maˇ g'a te laˇ chi hk'e teˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ law le. Tawˇ pa k'o nawˬ Kaoˍliˇ miˬ k'ai gaˇ laˇ, maˇ heˆ leh hk'e nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ miˬ kanˉ te chehˇ gaˇ laˇ, Australia k'ai gaˇ laˇ, nawˬ teꞈ chiˉ peuˬ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ chi hk'e k'aw lawˉ, yawˇ ดำเนินการ hpfuhˇ k'oˆ ceˇ mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve, g'aꞈ te laˇ hpfuhˇ ceˇ yawˇ maˇ heuˆ nawˬ g'aꞈ te laˇ hpfuhˇ. Chi ve 50,000 60,000 laˇ maˇ heˆ leh 70,000 oˇ hk'e k'aw lawˉ ceˇ kuiˬ laˇ hk'e k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'e hpu kaꞈ k'awꞈ oˇ piˇ leh awˬ hkawˇ shaˉ maˇ kaˇ k'o caˉ daꞈ kaꞈ maˇ g'a ceˇ mehˍ le. A mawˬ a pehˆ teˇ g'aˇ la k'oˆ ve, a yiˇ uiˍ jaˇ ve le nawˬ hui hpu teˇ g'uiˬ ca piˇ a ma ca te kaꞈ le laꞈ htaꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'awˆ teh a le hpu piˇ a ve awˬ ha htawꞈ laꞈ shaꞈ laꞈ htaꞈ le shaˉ yaˇ te a ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te le awˬ lawn k'o chi teˇ hpaˍ chaw taˍ nyi geh ca taiˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ heˆ naˉ le. Yoˬ mehˍ le laꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ te teh ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ g'aˇ leh awˬ hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn ca te daꞈ law k'o laꞈ htaˇ hk'a leh g'awˆ teh a taꞈ le. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ nyi laˇ nyiˇ nyi laˇ shehˆ nyi awˬ hk'aw lo chi nawˬ maˇ shawˉ meuˇ law k'o hk'e, oˇ ve แจ้งความ hpehꞈ ve yoˬ. Le a yiˇ uiˍ jaˇ ve yawˇ ve baꞈ kaꞈ le hk'a leh g'a htawꞈ leh, เอกสาร yawˇ awˬ to, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo ve a yiˇ uiˍ ve kaꞈ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a lawˬ teh ve le. Baꞈ chi a yiˇ uiˍ jaˇ chi teˇ hkui baꞈ awˬ pawˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ oˇ hk'e k'o baꞈ kaꞈ g'a nyi law k'o yawˇ ve baꞈ teˇ maˬ yawˇ ve awˬ ha htawꞈ ve kaꞈ hk'a leh g'a nyi. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'e ธรรมดา k'o nyi maˇ g'a le. Hk'e k'o yawˇ ve บัตรประชาชน leh awˬ hk'e yawˇ ve yehˬ naˍ baꞈ leh awˬ hk'e yawˇ ve โทรศัพท์ oˇ teˇ g'uiˬ chi hk'a leh g'a yuˬ teh ve le. A ma te le k'oˆ k'o teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o baꞈ hk'aw k'o ที่อยู่ teˇ ceuˬ, yawˇ ve yehˬ naˍ baꞈ hk'aw lo k'o teˇ ceuˬ oˇ hk'e cawˬ puiˉ ve mehˍ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui chi hk'e le ve hpu shi caˉ daꞈ leh awˬ hk'e nawˬ hui awˬ lawn g'a ca te daꞈ law k'o hk'a dehꞈ yawˇ ve laꞈ htaˇ teˇ ceuˬ le hk'a dehꞈ g'awˆ teh k'oˆ ve, ngaˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ shaˍ leuˉ te law le. Chi teˇ hkui chi awˬ hk'e ngaˬ hui โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo le tawˇ pa haˉ law k'o, ngaˬ hui app teˇ ceuˬ loꞈ g'a ve k'o, app oˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve hk'aw download k'ai k'o shu awˬ kaˍ awˬ nu ve te loꞈ la law k'o tawˇ pa haˉ law k'o hk'e, Hkeu liˇ hk'e ve te loꞈ la ve mawˇ hawˉ paˍ oˇ hk'e ve oˇ ve mawˇ yuˬ k'oˍ paˍ le. Curly laˇ Fred laˇ oˇ hk'e te loꞈ la k'o, yawˇ teˇ pawˆ tiˉ Fred Curly k'oˆ leh oˇ hk'e te loꞈ la ve cawˬ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o chi ve neˇ hui ve โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo loꞈ keu a k'o le, WhatsApp k'oˆ ve naˉ le, chi ve hk'aw loꞈ keu a k'o yawˇ awˬ kaˍ nu neˇ hui maˇ haꞈ jaw ve law k'o, yawˇ teˇ pawˆ pawˆ k'o, แก๊ง call center k'o hk'e call center hk'e te tawˆ la ve, มิจฉาชีพ k'oˆ ve hk'e te tawˆ la ve cawˬ ve yawˇ shu blacklist te piˇ ve le. Oˇ ve teˇ g'uiˬ neˇ hui loꞈ hpehꞈ mehˍ le. Awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ oˇ ve ngaˬ download hpehꞈ ve chaw โทรศัพท์ hk'aw, app hk'aw, WhatsApp te piˇ tawˆ la ve le. Play Store hk'aw laˇ hk'aˬ hk'e, Play Store hk'aw kaꞈ cawˬ ve naˉ. Hk'e te leh hk'e Apple Store laˇ. Oˇ ve, oˇ ve ยี่ห้อ oˇ ve hk'aw, oˇ ve teˇ yanˇ le yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui โทรศัพท์มือถือ hk'aw download gaˇ ve law k'o le, Play Store cawˬ le. Application ติดตั้ง tuˬ ve oˇ ve awˬ Play Store k'o Play Store naˉ, Play Store k'o hk'e Android leh, hk'e k'o Apple k'o teˇ ceuˬ law. Oˇ hk'e k'o oˇ ve g'a te hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ naˉ le chaw yaˇ kaꞈ le, hteˇ ve cawˇ ve kaꞈ cawˬ ve le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui aˬ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ le, สติ k'oˆ ve g'a cawˬ ve naˉ le, hk'a dehꞈ g'a hpfuhˆ dawˇ nyi chi nyi tehˆ nyi tuˬ loˍ ve le. Awˬ lawn k'o hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ kaꞈ le teˇ yanˇ te leh shu laˇ laˇ k'o le, hiˍ caˇ maˇ g'a laˇ k'o awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ leh k'awꞈ loꞈ la leh k'awꞈ hiˍ caˇ la ve le. Chi htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ le le kaꞈ le sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le, na baˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le, laiˉ pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ to le shu hiˍ caˇ ve hk'aˇ awˬ le, shu biˬ ve hk'aˇ awˬ maˇ g'a ci loꞈ e tuˬ naˉ le, a shu yawˇ awˬ to faˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ สติ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ chi k'oˆ maˍ piˇ. Eˬ, le haˉ k'oˆ maˍ piˇ nawˬ. Chi ve hk'e sa taˇ awˬ suhˉ teˇ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la law le, awˬ suhˉ teˇ ceuˬ maˇ heˆ, chi ve awˬ hk'e peuˬ laˬ htaˇ kaꞈ kaˇ jaw ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'e chaw suh ve aꞈ taˇ kaꞈ te caˇ ve k'oˆ ve, chaw suh k'o taˇ kaꞈ te caˇ ve. Hk'e k'o, tawˇ pa haˉ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e yawˇ oˇ ve chaw suh laˇ k'o hpu keu ve oˇ hk'e cawˬ ve maˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ ve chi ma chi ma chi ma keu k'oˆ leh hk'e k'o, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o awˬ hk'e chaw mawˇ aꞈ hpu laiˉ kaꞈ ca keu a piˇ ve. Hk'e k'o chi ve chi awˬ hk'e yawˇ awˬ pawˉ te hawˇ ve law ceh k'o chaw suh ve lehꞈ maꞈ awˬ pawˉ le. Hk'e k'o chi ve yuˬ leh yawˇ hpu ca htoꞈ caˇ ve naˉ. Oˇ gaˇ ve awˬ hk'e chaw teˇ g'aˇ g'aˇ le hpu g'a caˇ tuˬ te ve, yawˇ suh laˇ k'o hpu teˇ shehˉ laˇ nyiˇ shehˉ laˇ le, teˇ chi shehˉ laˇ nyiˇ chi shehˉ laˇ oˇ hk'e g'a tuˬ te a ve. Hk'e te chaw maˇ suh suh ve kaꞈ, suh ve k'awꞈ te leh awˬ hk'e oˇ lehꞈ maꞈ ca te leh ca htoꞈ caˇ ve oˇ hk'e kaꞈ k'awꞈ cawˬ law ceh le. Hk'e te yaꞈ nyi yuˬ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve law le. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ maˇ k'awꞈ vuiˇ law mehˍ le chi teˇ maˬ ve ceˇ le. Chi kaꞈ le hk'e k'o, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ law le chaw yaˇ kaꞈ le te caˇ ve le, shu aꞈ hk'aˬ hk'e te hiˍ caˇ g'a tuˬ le, teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ cawˬ leh hiˍ caˇ law le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve neˇ hui le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le สติ g'a cawˬ ve le, g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le teˇ pawˆ teˇ le taˇ dawˇ cheˆ heˆ le. Hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi chi nyi tehˆ nyi heˍ htaˇ a yehˇ dawˇ cheˆ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ le. Chi ve awˬ hk'e oˇ ve ngaˬ hui Ciˇ mehˍ k'o peh jaˇ mehˍ le, โครงการ oˇ ve ฌาปนกิจ k'oˆ ve le. Laiˉ kaꞈ laiˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ pehˇ law chi hk'e le ca keu chehˇ ve le, mehˍ liˇ maˇ k'oˆ le, mehˍ tehˉ maˇ k'oˆ teˇ kaˬ le le cawˬ le. Laiˉ pawˆ hpu chi teˇ diˬ shu hk'awˇ tsuhˇ leh hpaw e ve kaꞈ g'aꞈ ca maˇ g'a kaꞈ, sa taˇ kaꞈ g'a kaˇ-oˬ le. Chaw suh laˇ k'o hk'e yawˇ teˇ g'aˇ k'o hk'e ngaˬ k'oˆ ve laiˉ chi sehˉ g'a ve cawˬ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'e chi ve yaꞈ nyi a sheh teˇ hkui sa taˇ teˇ maˬ tawˆ chi shaˉ sheh k'oˆ meuˬ ve chi awˬ hk'e, chaw maˇ suh ve aꞈ, chaw suh k'o lehꞈ maꞈ le, oˇ hk'e ca te leh awˬ hk'e, oˇ hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ hpu ca g'awˆ e ve naˉ, yawˇ chaw chi teˇ g'aˇ suh tehꞈ k'oˆ leh le. Le hk'e k'o chi kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ สติ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ha pa suhˉ awˬ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo meuꞈ kuiˬ ha pa hpawˇ caˇ daꞈ ve naˉ le, a lawꞈ lawꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law le. Chi lehˬ cawˬ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ k'o le, mvuhˇ nyi leh miˬguiˬ chi awˬ vuiˇ daꞈ jaˇ ve teˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ kaˍ vuiˇ jaˇ ve teˇ nyi le. Hk'aˬ hk'e ma vuiˇ ve le k'oˆ k'o, 152 laˬ กิโลเมตร hk'e vuiˇ ve ceˇ. กิโล hk'e 152 laˬ กิโล k'oˆ lo ve le. Hpaˆ le. 152 laˬ, 152.1 ล้าน กิโลเมตร ceˇ le, awˬ กิโล a k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chaw vuiˇ jaˇ ve teˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ le, mvuhˇ nyi leh miˬguiˬ chi le vuiˇ daꞈ k'ai jaˇ ve naˉ le. Chi kaꞈ meuꞈ keu ha pa hpawˇ le, chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ le, ดาราศาสตร์ k'oˆ ve naˉ le, yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a naˍ โควิด chi kaꞈ saˍ caˬ hkaˇ bon awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo โควิด chi kaꞈ teˇ pawˆ awˬ pfuhˇ ma le, awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ le สายพันธุ์ BA.4 BA.5 kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ laˇ-oˬ ceˇ le. สายพันธุ์ chi le hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hpehꞈ-oˬ naˉ le. Hpehꞈ-oˬ ve htaꞈ pa taw le, awˬ pfuhˇ ma chi teˇ yanˇ chi peuˬ laˇ ve Omicron k'oˆ ve le, peuˬ laˇ htaˇ pehˇ daꞈ maˇ jaˇ ve, oˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ pehˇ vaiˇ ve ceˇ. Hk'e te leh le naˬ ve hpawˇ hk'aˬ hk'e taw naˬ hehˇ ve le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ chaw mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ gaˬ la geh heꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui kaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a heꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ htaˇ le a naˍ โควิด htaꞈ faˍ ve hpawˇ awˬ liˇ tehˬ ve kaꞈ hehˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ ve hkawꞈ ha pa 23 nyi taˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ yanˇ yuˬ yawˇ ve laiˉ ceuˬ kaꞈ, mawꞈ k'aw hpa huˆ tuˬ ve naˆ kaꞈ อนามัย kaꞈ le keu gaˇ maˇ keu gaˇ kaꞈ nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh le. Oˇ hk'e te-oˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ keu law ceˇ. A ma te leh k'o awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la leh le, laiˉ g'aˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh faˍ laˇ ve naˉ, teˇ yanˇ law k'o yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo pehˇ daꞈ maˇ jaˇ law ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon le, sa taˇ maˇ tawˆ ve ceˇ le. K'o โควิด k'oˆ ve vuiˇ jaˇ ve maˇ heˆ le. Neˇ hui awˬ paˇ awˬ ku lo chaw kaꞈ hpehꞈ chehˇ heˆ le, chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le dawˇ nyi mehˍ le. Mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve naˆ kaꞈ อนามัย chi le, kuˇ htiˆ ceh maˇ heˆ, ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ saˍ caˬ hkaˇ bon keu gaˇ maˇ keu gaˇ kaꞈ hpehꞈ-oˬ k'oˆ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ le keu a ve lehˬ daꞈ ve ceˇ mehˍ le. Shu awˬ pon kaꞈ daꞈ, neˇ hui awˬ pon kaꞈ daꞈ ve ceˇ le. Le oˇ hk'e naˉ le hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui a naˍ โควิด chi kaꞈ โรคประจำถิ่น k'oˆ ve le. Neˇ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo ve teˇ a naˍ awˬ hk'aw lo sawˍ loꞈ e maˇ g'a heˆ ceˇ. Teˇ yanˇ le peuˬ laˇ ve 26 nyi taˍ leh 27 nyi le, ha pa peuˬ hpawˇ hkawꞈ ha pa peuˬ hpawˇ naˉ, โควิด pehˇ daꞈ ve chaw kaꞈ k'awꞈ maˇ taˆ laˇ ve ceˇ, caˇ laˇ kaꞈ le. Caˇ laˇ maˇ laˇ ve hk'a shuˍ le, naˬ jaˇ ve chaw kaꞈ k'awꞈ maˇ taˆ la ve naˉ, suh ve chaw kaꞈ k'awꞈ maˇ laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw le a naˍ โควิด chi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ te leh le สบค hpawˇ kaꞈ โรคประจำถิ่น awˬ hk'aw lo loꞈ e maˇ g'a sheˍ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Maˇ paˍ kaꞈ heˆ ve naˉ le. Maˇ heˆ k'o ha pa suhˉ teˇ nyi k'o paˍ kaꞈ tuˬ k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui loꞈ e maˇ g'a sheˍ le hk'aˬ hk'e kaꞈ, a naˍ chi le pehˇ daꞈ ve aꞈ g'a nyi sheˍ ve le. Yawˇ hui awˬ hk'aˇ teh a ve cawˬ. Teˇ nyi ve chi ma maˇ g'a pehˇ le. Chaw chi ma maˇ g'a naˬ, chaw chi ma maˇ g'a suh k'oˆ leh le teh a ve cawˬ le. Hk'e k'o ve hk'aˇ suh loꞈ e maˇ gaˬ heˆ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui a naˍ โควิด chi kaꞈ โรคประจำถิ่น awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e sheˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ suhˍ taˍ cawˇ ve naˉ le awˬ lawn k'o laiˉ g'aˇ dawˇ ve awˬ โควิด chi awˬ tcuhˍ yehˇ naˍ ve hk'e ceh k'oˆ ve yoˬ le. Maˇ naˍ jaˇ paˍ k'o maˇ naˍ jaˇ le. Teˇ hpaˍ k'o naˍ leh na e kaꞈ maˇ k'awꞈ suhˍ sheˍ le. Oˇ hk'e kaꞈ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o naˍ jaˇ ve kaꞈ cawˬ ve le. Maˇ shuˍ daꞈ le. Chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ awˬ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw le. Awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ law k'o le, a naˍ a gawˬ g'a hpfuhˇ htaꞈ pa taw leh hk'e yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ g'a leh k'ai ve naˉ, a shaꞈ g'a suh k'ai ve le. Hk'e k'o chi teˇ law kaꞈ le caˇ ve dawˬ ve hpawˇ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Shaꞈ chi hk'a beuꞈ a le. Ngaˬ hui hawˉ hk'aˇ paˍ k'o dawˇ cawˇ jaˇ ve le, a ma le. Shaˍ tcuhˉ puiˉ a ve le. Hk'e k'o shaˍ tcuhˉ puiˉ a ve awˬ hk'aw chi a ma ma cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, awˬ g'uˬ tehˆ kaꞈ cawˬ, awˬ shehˍ kaꞈ cawˬ, awˬ laˇ suhˍ kaꞈ cawˬ, awˬ suhˍ kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o kaꞈ hk'a geh puiˉ a leh caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi กรมอนามัย le yawˇ hui ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ shehˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e caˇ ve le. Oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui naˍ paw pawˇ ve a naˍ leh awˬ hk'e pfuhˇ tiꞈ ehˉ le, pfuhˇ tiꞈ ehˉ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo geh la ve a naˍ, pfuhˇ tiꞈ a naˍ hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ tcuhˉ tcuhˉ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui chi teˇ hkui ceh tiˉ mehˆ leh ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw leh Htaiˇ miˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e shaˍ tcuhˉ puiˉ ve dawˇ cawˇ ve k'o, awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve dawˇ cawˇ ve ceuˬ ve hk'e k'o awˬ hk'e leuˉ leh kaꞈ awˬ shehˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve oˇ hk'e ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ aˉ lehꞈ tuˬ a leh aˉ hpeꞈ tuˬ a leh hk'e te caˇ ve le. Hk'e k'o mehˬ jaˇ k'oˆ ve naˉ neˬ nyi nyi k'o, a shu teˇ co ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, tawꞈ cawˬ paˍ k'oˆ ve mehˬ le. Oˇ htaˇ k'o lehˬ awˬ tehˬ tehˬ yoˬ le Laˇ huˍ nyi. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ caˇ ve chaw tawꞈ cawˬ paˍ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui maˇ heˆ oˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chi hk'e te caˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e chi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ shehˍ ma cawˬ ve ceˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'e awˬ pfuhˇ ma cawˬ ve, awˬ pfuhˇ ma awˬ shehˍ ma oˇ ve chi awˬ hk'e i oˬ ve kaꞈ le, aˬ miˍ tsuhˆ jaˇ ve hk'aˬ hk'e ceh ve aꞈ, yawˇ suh g'a leh k'oˆ k'o hk'e, 70 องศาเซลเซียส ceˇ mehˍ le. Awˬ hk'oˆ te leh awˬ hk'e, oˇ hk'e mehˆ lo k'o awˬ pfuhˇ ma oˇ maˇ suh ceˇ mehˍ le, awˬ shehˍ ma oˇ maˇ suh naˉ. Tawˇ pa law k'o hk'e, pfuhˇ tiꞈ shehˍ ma cawˬ ve, pfuhˇ tiꞈ ku ehˉ awˬ caˆ chi suh suh oˇ hk'e ve le. Oˇ hk'e pfuhˇ tiꞈ tcuhˆ hk'e ve, pfuhˇ tiꞈ k'oˆ laiˉ ceuˬ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o pfuhˇ tiꞈ chi ve chi awˬ hk'e neˇ g'a caˇ keu law k'o, neˇ ve jawˬ caˆ hk'aw lo taˆ leh naˍ paw kuiˉ awˬ hk'aw lo jawˬ caˆ htaꞈ ca te luˬ ve ceˇ. Hk'e te leh, jawˬ caˆ hk'e k'o leh meuˇ gaˬ k'o hk'e, ngaˬ hui uˉ nawˬ nehˆ hk'aw suh kaꞈ taˆ e law k'o leh meuˇ gaˬ k'o suh ve mehˍ le. Chi kaꞈ le, awˬ tcuhˉ tcuhˉ taˇ caˇ le, teˇ caˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te meh leh caˇ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ te meh leh caˇ le, daꞈ kehˬ tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e chi teˇ hkui mawˬ maˇ ve awˬ shehˍ ma awˬ pfuhˇ ma mawˬ ve chi awˬ hk'e, nuˇ ve awˬ shehˍ hk'aw leh hk'e vaꞈ ve awˬ shehˍ hk'aw mawˬ maˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o maˇ ve kaꞈ nuˇ shaˍ leh hk'e vaꞈ shaˍ chi ngaˬ hui awˬ tcuhˉ tcuhˉ te caˇ hk'e ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve le mawˇ saˍ laˍ guˬ kaꞈ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ le baꞈ htaw awˬ hk'aw lo naˉ le naˆ tsuhˇ hpfuhˇ maˇ peuˬ ve le chi ngaˬ hui Htaiˇ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ le yawˇ hui haꞈ shaˉ la taˍ ve naˉ. Chi ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ to leh maˇ shawˉ meuˇ ve law k'o teˇ hk'awꞈ ve nyiˇ pawˆ le lo yaꞈ a naˍ tehˆ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ hk'awꞈ nyiˇ pawˆ le free ceˇ maˇ peuˬ ceˇ. Chi ve chi awˬ hk'e ponˬ laˬ htaˇ k'o ngaˬ kaˉ chi ve te leh le hk'e k'o hk'e, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kanˉ te paˍ kaꞈ, a shu yaꞈ kanˉ te paˍ k'oˆ piˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui a naˍ hpehꞈ leh awˬ hk'e le, a naˍ hpehꞈ leh awˬ hk'e, haˆ hpehꞈ leh haˆ haꞈ shaˉ g'a tuˬ ve, haˆ hpehꞈ leh haˆ haꞈ shaˉ g'a k'o awˬ hk'e, chaw teˇ g'aˇ maˇ suh, haˆ maˇ suh. Maˇ heˆ. Hpehꞈ ve tehꞈ haˆ tehˆ mawˬ leh haˆ g'a haꞈ shaˉ ve law k'o le hpehꞈ puiˉ law k'o naˉ, maˇ naˍ, yawˇ maˇ naˍ naˉ. Hk'e k'o hk'e yawˇ kaꞈ a naˍ ceh g'a ve hk'e le ceh k'ai ve, awˬ pfuhˇ ma ceh g'a ve hk'e le yaꞈ hk'aˇ, vaiˇ chaw ve awˬ hk'aw lo maˇ suh, oˇ htaˇ hk'e le, oˇ htaˇ hk'e le maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ, mvuhˇmiˬ yaˇ le ngaˬ hui hk'e le ประชาชน chi เสนอ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e chi teˇ maˬ k'awꞈ g'a ve, พิเศษ k'awꞈ g'a ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo le tawˇ paˉ law k'o hk'e, naˍ taw mvuhˇ taw shu jehˬ ca zaꞈ oˇ ve oˇ hk'e leh awˬ hk'e maˇ shawˉ meuˇ law k'o hk'e teˇ hk'awꞈ ve nyiˇ pawˆ ngaˬ hui a naˍ ca tehˆ hpehꞈ ve a hk'e le tehˆ laˇ ve k'oˆ gaˇ ve le, free free tehˆ laˇ ve. Hk'e te leh le peuˬ laˇ ve 1556 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ โรค yaꞈ a naˍ hpehꞈ ve chaw 5000 g'aˇ hpaˆ ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon tehˆ g'a ve le. Chi htaꞈ pa taw โรค yaꞈ a naˍ chi kaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn maˇ heˆ heˆ mehˍ le. Neˉ hui awˬ pa awˬ ku lo caw zuhˇ chehˇ ve teˇ a naˍ yoˬ le. Hk'e k'o โรค yaꞈ a naˍ chi taˍ hpehꞈ geh heˆ htaˇ chaw le, naˍ ve awˬ hiˆ ciˇ caꞈ maˇ tawˆ la ce k'oˆ ma. I oˬ ve kaꞈ 7 hk'awꞈ te leh 10 hk'awꞈ awˬ yanˇ chi hk'e yehˇ ve le. Hk'e k'o maˇ oˬ ve teˇ hpaˍ k'o maˇ shiˍ le, maˇ ca tehˆ nyi k'o maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw shu a kaꞈ ca k'awꞈ pehˬ piˇ a ve naˉ. Maˇ shiˍ ve pa taw yawˇ awˬ pfuhˇ ma chi awˬ meuˇ awˬ meuˇ meuˇ kanˉ te ve hk'e a sheh ngaˬ k'oˆ hk'e le, 7 hk'awꞈ te leh 10 hk'awꞈ hk'e awˬ yanˇ chi mvuh mvuh yehˇ ve. Hk'e k'o oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ law k'o yawˇ yehˬ k'a cawˬ kaꞈ le, chi kaꞈ ca te, oˇ ve kaꞈ ca te, chi hk'e k'o laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ te leh awˬ hk'e awˬ pfuhˇ ma k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve, k'awꞈ nehˉ daꞈ k'ai ve. Chi pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ moˍ, yaˇ nehˬ chi yawˇ hui tcuhˉ k'ehꞈ pu kaꞈ maˇ yehˇ, ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ k'o ถุงยางอนามัย k'oˆ naˉ, oˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ yehˇ ve pa taw leh awˬ hk'e yaˇ nehˬ awˬ moˍ hk'aw lo kaꞈ cawˬ maˇ law k'o chi teˇ hkui chi hk'e awˬ pfuhˇ ma nehˉ daꞈ k'ai ve le. AIDS a naˍ k'oˆ chehˇ mehˍ le, HIV le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ le tehˆ nyi ve kaꞈ awˬ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ. Teˇ yanˇ le, chi teˇ hkui chi nawˬ hk'aˇ nawˬ yuˬ leh tehˆ kaꞈ hpehꞈ ve law shaˍ caˬ hkaˇ bon. Teˇ yanˇ chi laꞈ naw meuˇ aꞈ suhˍ juˇ a leh tehˆ ve ceˇ. Chi ve law k'o le teˇ hkui teˇ kaꞈ 1 naˍ htiˇ awˬ hk'aw lo ceh teˇ kaꞈ le nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ pfuhˇ ma cawˬ maˇ cawˬ ve shiˍ hpehꞈ ve ceˇ. Nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ law k'o tcuhˉ g'uiˇ tehˆ ve ceˇ, cawˇ mawꞈ k'aw hk'aw ve tcuhˉ g'uiˇ aꞈ tehˆ ve chaw kaꞈ oˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo oˇ ve kaˍ hpu mvuhˇ kehˇ k'oˆ ve hk'e k'oˆ le, tcuhˉ g'uiˬ k'oˆ ve chaw le, tcuhˉ g'uiˬ oˇ ve g'a gehˆ ve le, oˇ ve gehˆ gehˆ leh awˬ hk'e ca tehˆ nyi hpehꞈ ve. Oˇ ve k'o laˬ hk'e 20 naˍ hti hk'e g'a yehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, a naˍ hkuˇ ve tehˆ tuˬ ve awˬ hk'eun chi teˇ hpaˍ kaꞈ le, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui vuiˬ leh nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui kaꞈ tehˆ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo naˉ le, hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ g'a ca yuˬ ve le k'oˆ k'o le, nawˬ 10 baꞈ htawˇ yehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo le naˆ tsuhˇ yehˬ le, สถานีอนามัย awˬ lawˉ k'ai le, oˇ hk'e te leh yuˬ laˇ leh nawˬ hk'aˇ nawˬ tehˆ nyi hpehꞈ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ yawˇ hui dawˇ law a ve chaw le, a naˍ โควิด hpehꞈ, โควิด ceˇ, loˇ e a naˍ hpehꞈ a ve chaw k'o le, hpehꞈ ve tehꞈ shiˍ leh le haˆ tehˆ mawˬ law k'o, caˉ htaꞈ caˉ chi ma ma maˇ g'a k'awꞈ yehˇ maˇ g'a hpiˇ k'ai tuˬ maˇ g'a pehˬ k'ai tuˬ oˇ ve htaꞈ faˍ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o chi ve haˆ tehˆ mawˬ law k'o, naˆ tsuhˇ haˆ taw piˇ law k'o, awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ tcuhˍ caꞈ maˇ k'awꞈ nehˉ daꞈ k'ai g'a law le. Yawˇ a ma te hk'e awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ awˬ g'aˇ i jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o, chi teˇ maˬ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ k'o hk'e รู้เร็วรักษา ตรวจเร็ว รู้เร็วรักษาได้ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o hk'e suhˍ vaiˇ law k'o haꞈ shaˉ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, maˇ g'a naˍ ve oˇ htaˇ teˇ ceuˬ k'o, chaw eˍ hpehꞈ ve k'oˆ laˇ k'o ca nyi pehˇ nyi awˬ shiˍ hpaˇ kaꞈ cawˇ nehˬ naˆ hk'e te leh, awˬ suhˍ oˇ kaꞈ tawˆ tzuhˆ ve oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ pfuhˍ guiˇ kaꞈ kaꞈ maˇ heˆ te leh, hk'e k'o awˬ to awˬ suhˉ kaꞈ k'ehꞈ k'ehꞈ k'aꞈ k'aꞈ k'ai ve le, yawˇ tzuhˆ tzuhˆ k'o g'aˇ hteꞈ gaˆ ve le. Hk'e te leh oˇ hk'e k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le, ยาต้านไวรัส k'oˆ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw le, loˇ yaꞈ naˍ hpehꞈ ve kaꞈ awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh naˆ tsuhˇ hk'a dehꞈ dawˬ law k'o le, maˇ naˍ ve hk'a shuˍ chehˇ g'a ve le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e tehˆ g'a law k'o, naˆ tsuhˇ teˇ pawˆ teˇ ยาต้านไวรัส teˇ pawˆ teˇ caꞈ piˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, haˆ tehˆ mawˬ k'o haꞈ haꞈ shaˉ k'o maˇ g'a naˍ jaˇ k'oˆ ve chi chaw kaꞈ laˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, a yiˇ teˇ maˬ k'awꞈ uiˍ jaˇ ve chi, a yiˇ k'awꞈ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui leh awˬ hk'e chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ le nyi g'a, tawˇ pa haˉ lehˬ awˬ hk'e nawˬ nyi a hk'a geh maˇ zuhꞈ sheˍ htaˇ le, nawˬ nyi a lehˬ yaˇ cawˬ gaˇ dawˇ law k'o awˬ hk'e, heuˆ daꞈ dawˇ law k'o awˬ hk'e, teˇ geh suhˍ daꞈ ve leh awˬ hk'e, awˬ suhˍ ca tehˆ nyi hpehꞈ ve. Awˬ suhˍ tehˆ nyi k'o awˬ hk'e tawˇ pa law k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ teˇ g'aˇ g'aˇ leh awˬ hk'e, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ law k'o nawˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ heuˆ kaꞈ hpehꞈ naˉ, heuˆ daꞈ kaꞈ yaˇ maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve oˇ hk'e ve naˉ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ neˇ kaꞈ haˆ tehˆ vaiˇ law k'o haˆ suhˍ vaiˇ ve, suhˍ vaiˇ law k'o awˬ hk'e haꞈ shaˉ kaꞈ vaiˇ ve le, faˍ g'a ve naˉ, chi hk'e ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ taˍ ve a naˍ teˇ a naˍ hpehꞈ heˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ dawˇ ve awˬ loˇ e a naˍ chaw maˇ cawˬ dawˇ ve maˇ heˆ law. Maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ve loˇ e a naˍ kanˉ te paˍ chi awˬ hk'e, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ le, yawˇ ve เป้าหมาย le, yawˇ teh taˍ ve dawˇ law kuiˬ naˉ, dawˇ law kuiˬ chi 2533 hk'awꞈ htaˇ k'o, a naˍ chi hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ, oˇ hk'e te k'oˆ a ve k'oˆ ma, hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve naˉ ne k'o, mehˉ kaꞈ yawˇ jaˇ leh awˬ hk'e chi maˇ k'ai tuˬ ve oˇ hk'e ve dawˇ law ve k'o, 2533 hk'awꞈ htaˇ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ a heˆ ve teˇ a naˍ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le a naˍ kaꞈ pehˇ jaˇ le shaˍ ca hkaˉ buˇ a. A naˍ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la ve caweh mehˍ le, awˬ piˍ kaꞈ gu maˇ g'a sheˍ mehˍ le. Awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la-oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ lawˬ le. Maˇ naˍ maˇ gawˬ ve chi lehˬ awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o naˍ la gawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le laiˉ pawˆ ngaˬ hui hpu shi chi ma ma cawˬ kaꞈ le neˇ hui ve a naˍ htaꞈ vuiˬ baˬ maˇ g'a le. Hpu cawˬ kaꞈ gu maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve. Hpu shi chi ma cawˬ kaꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o g'aˇ hteꞈ vuiˬ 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 ve hpu peu-eˬ ve hpu peu-eˬ yaꞈ hk'aˇ a naˍ awˬ hk'e cawˬ sheˍ ve naˉ. Hk'e k'o, AIDS a naˍ chi k'oˆ laˇ k'o 30 hk'awꞈ hpaˇ ve mehˍ le. Hk'e kaꞈ chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ cawˬ chehˇ sheˍ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui a naˍ awˬ hpfuhˇ ma awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la ve Covid kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Chi teˇ jaˬ peuˬ k'o hkehˇ la hehˉ na hehˉ k'awꞈ dawˇ k'awꞈ nyi teˇ pawˆ BA.4 BA.5 ce le k'awꞈ tawˆ la ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la ve awˬ hpfuhˇ ma kaꞈ peuˬ laˬ htaˇ k'o, สายพันธุ์ Delta ce le, Omicron ce le chi teˇ hkui awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la a. Ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ g'a faˍ chehˇ cawˇ lawˬ. Mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve chi hk'e i ve kaꞈ 70% ngaˬ hui gaˬ laˇ g'a tehꞈ k'oˆ taˍ ve a pa taw le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le kaꞈ maˇ leuˉ tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o le Covid hpehꞈ ve leh haꞈ shaˉ ve chi kaꞈ le mawˇ k'oˆ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o 10 nyi awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh haꞈ shaˉ sheˍ k'oˆ ve law le. Awˬ lawn k'o, le laiˉ g'aˇ dawˇ ve awˬ hkawꞈ nyi suhˍ nyi chehˇ-oˬ le awˬ tehˆ a nyi leh le, oˇ awˬ hk'oˆ ve tehˆ tuˬ ve awˬ hk'aˇ naˉ le, nyiˇ hk'aˇ maˇ taˆ la, teˇ hk'aˇ taˆ la k'o maˇ cawˬ dawˇ ve. Awˬ tehˬ tehˬ law k'oˆ le ngaˬ hui hk'oˆ ve hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ATK chaw k'awꞈ tehˆ tuˬ maˇ loˍ ceˇ saˍ cawˬ hk'a bon. A ma te le k'oˆ k'o le, maˇ tehˆ nyi tuˬ loˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le suhˍ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ pfuhˇ ma chi le maˇ mehˆ peuˬ k'o naˉ, le shu aꞈ pehˉ piˇ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ suhˍ nyi hk'awꞈ taˍ leh le 10 nyi awˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le awˬ pfuhˇ ma chi maˇ chehˇ-aw ceˇ. K'awꞈ pehˉ maˇ g'a-oˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ dawˇ ve awˬ maˇ naˍ ve htaꞈ pa taw teˇ nyiˇ nyi, teˇ suhˉ awˇ ngaˇ nyi chehˇ k'o pehˇ-oˬ dawˇ ve hk'e k'o shu geh awˬ hkawꞈ chehˇ k'ai-oˬ naˉ. Hk'e k'o awˬ pfuhˇ ma cawˬ k'o awˬ paˇ awˬ ku ve chaw htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ k'ai la ve le. Chi htaꞈ pa taw le สาธารณสุข hpawˇ k'oˆ ve le, awˬ tehˬ tehˬ hk'oˆ ve a naˍ hpehꞈ ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ 10 nyi awˬ yanˇ yehˇ leh haꞈ shaˉ sheˍ k'oˆ ve mehˍ le. Chi lehˬ le kaꞈ shu สาธารณสุข hpawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laiˉ g'aˇ law k'o a yiˇ hk'a dehꞈ maˇ yuˬ ve htaꞈ pa taw le, hpehꞈ ve maˇ na daꞈ heˆ kaꞈ shu geh awˬ hkawꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw caˉ htaꞈ caˉ pehˇ daꞈ k'ai ve maˇ ve le k'awꞈ maˇ laˇ ve naˉ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o ngaˬ hui a naˍ chi kaꞈ liꞈ guiˇ tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ma le. K'oˆ k'o le saˍ caˬ hkaˇ bon a ma te le k'oˆ k'o โควิด hpehꞈ ve naˇ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ tawˆ la ve ลองโควิด k'oˆ ve kaꞈ le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpehꞈ k'ai puiˉ law teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Ngaˬ nyi ngaˬ nyi le. โควิด hpehꞈ ve chaw 10 ha pa ha nyi k'awꞈ htaˇ, hk'e k'o a suhˉ 1 ha pa, 6 ha pa, 6 ha pa peuˬ hpawˇ le 27, 22 nyi htaˇ nyi tcuhˍ yehˇ naˍ laˇ ve, teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ maˇ na sheˍ k'oˆ ve, naˆ tsuhˇ kaꞈ dawˬ maˇ taˍ le dawˬ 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 kaꞈ hk'e k'o, teˇ pawˆ pawˆ lo โควิด k'awꞈ hpehꞈ leh naˍ dawˇ ca k'awꞈ tehˆ nyi maˇ k'awꞈ cawˬ le. Hk'e ve naˉ chi k'oˆ gaˇ ve ลองโควิด hpehꞈ ve le. Oˇ hk'e ve law le. Hk'e k'o leh meuˇ teˇ law yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ saˍ chi hkaˇ bon le chi lehˬ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn naˉ, baꞈ hk'aw cawˬ awˬ lawn k'oˆ lo le. Hk'e k'o ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a ma maˇ loꞈ la ve le naˍ saˍ chi hkaˇ bon a. Ha pa suhˉ teˇ nyi July ha pa awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e te loꞈ la ve le k'oˆ law k'o, hpu loꞈ la ve law le. Ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw le, 200 baꞈ 300 baꞈ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ law k'o hk'e, gas awˬ hpfuhˇ le, awˬ hpfuhˇ yawˇ laˇ ve le, 100 baꞈ g'a ve le, 100 baꞈ g'a ve, yawˇ tuˬ ve htaꞈ g'a ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui kaˇ tcuhˇ ve tawˇ paˉ law k'o hk'e loꞈ meh ca tcuhˇ ve oˇ hk'e ve kaꞈ 500 baꞈ g'a ve law mehˍ le. Chi บัตรสวัสดิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e k'o, aˬ miˍ lawˬ tcuhˇ kaꞈ 500 baꞈ g'a ve ceˇ le. Aˬ miˍ lawˬ tcuhˇ tuˬ hpfuhˇ 100 pa ve aꞈ mehˍ le. Chi ngaˬ k'oˆ laˬ ve 100 pa ve aꞈ, kaˇ tcuhˇ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ 500 baꞈ g'a ve ceˇ. Aˬ miˍ lawˬ ca tcuhˇ tuˬ ve kaꞈ 500 baꞈ g'a ve. Hk'e te leh awˬ hk'e mawˇ kuˉ hteˆ teˇ taw law k'o hk'e yawˇ รถไฟฟ้า k'oˆ ve cawˬ, aˬ miˍ lawˬ ไฟฟ้า yehˇ ve le. Oˇ ve leh awˬ hk'e ขสมก oˇ ve kaꞈ tcuhˇ tuˬ ve kaꞈ 500 baꞈ g'a ve ceˇ mehˍ le. Kaˇ ขสมก naˉ, teˇ ha pa le le ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la ve le. Hk'e k'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ hpu pa g'a leh a k'oˆ k'o hpu pa maˇ g'a mehˍ. Baꞈ hk'aw cawˬ yuˬ leh g'a ca pa yehˇ ve le. Mawˇ pa caˇ ve kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nyi la k'o, nyiˇ hk'aˇ teˇ k'o geh daꞈ mehˍ le. Teˇ maˬ law k'o hk'e mawˇ pa caˇ tuˬ naˉ, 200 baꞈ leh 300 baꞈ ve chi awˬ hk'e loꞈ la ve. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ law, nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o hk'e ngaˬ hui ve gas yehˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui ve baꞈ yuˬ leh hk'e ca pa law k'o hk'e 100 baꞈ yawˇ la ve ceˇ mehˍ le. Tawˇ paˉ law k'o, tawˇ paˉ law k'o hk'e teˇ hkui 200 gaˬ le, 220, 220 g'a law k'o, yehˇ law k'o 320 ceh naˉ nyi le, a daꞈ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le chi kaꞈ gas hawˇ a ve chi kaꞈ saiˍ kaꞈ, รัฐบาล ve โครงการ awˬ hk'aw lo maˇ geh ve maˇ law k'oˆ ma. Hk'e k'o geh ve โครงการ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ceh tiˉ nawˬ yehˇ g'a ve. Tawˇ paˉ te nawˬ nawˬ hk'e k'o le nawˬ chi oˇ teˇ g'aˇ geh yuˬ chehˇ ve le. Oˇ ve law k'o โครงการ รัฐบาล ve maˇ pawˆ a ceˇ, maˇ pawˆ k'o yehˇ maˇ g'a. Hk'e k'o oˇ g'a ca pa ve, oˇ hk'e g'a te ve naˉ, baꞈ hk'aw co yuˬ leh oˇ hk'e g'a ca te ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ baꞈ hk'aw co maˇ cawˬ leh, oˇ hk'e g'a te ve le. Shu ngaˬ maˇ piˍ laˇ leh le. Hk'e k'o chi ve chaw le 100 pa pun 100 pa ceh ceˇ g'awˆ teh leh, maˇ la leh teˇ pawˆ yehˇ tuˬ ve maˇ heˆ le. Chaw 100 pa pun 100 pa ceh ve le. Teˇ pawˆ k'o hk'e nawˬ k'oˆ hk'e le chi kaˇ tcuhˇ leh mvuhˇ kuˉ hteˇ awˬ ca tcuhˇ gaˇ leh k'awꞈ k'awꞈ la cawˇ ni. Hk'e te gaˇ kaꞈ nawˬ a lo yoˬ naˉ le. Aˬ miˍ lawˬ le baꞈ hk'oˆ co cawˬ ve teˇ moˍ ceh tiˉ mehˍ le. Baꞈ hk'oˆ co maˇ cawˬ k'o maˇ g'a le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui รัฐบาล le ngaˬ hui chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˬ taˍ ve โครงการ naˉ. Hk'e k'o baꞈ hk'oˆ co caˇ laˇ awˬ suhˉ k'awꞈ g'awˆ tuˬ ve chaw 800 pa htaˇ ceˇ. Maˇ heˆ, 800 pa nawˬ, 800 pa yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ teˇ nyi taˍ ve chaw le. กระทรวงการคลัง hpawˇ le yawˇ hui awˬ kaˉ hk'a gu maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw, sa taˇ maˇ piˇ laˇ heꞈ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ g'a g'aꞈ na ve le. Nawˬ oˇ ve kaꞈ teˇ maˬ ngaˬ teˇ na laˇ mawˬ k'oˆ ma Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le. Baꞈ maˇ te sheˍ ve baꞈ te laˇ ve k'oˆ leh oˇ ve teˇ na laˇ mawˬ k'oˆ ve. Nawˬ oˇ ve hk'aˬ hk'e g'a caˉ daꞈ cawˇ ve le, oˇ ve awˬ meh oˇ ve เบอร์โทรศัพท์ a tcuhˉ piˇ cawˬ k'oˆ ma. Maˇ heˆ k'o yawˇ te loꞈ la ve le hk'e k'o. บัตรต่างด้าว te ve ceˇ oˇ ve le ngaˬ geh kaꞈ te loꞈ la ve ngaˬ kaꞈ awˬ tehˬ tehˬ k'o เจ้าหน้าที่ kanˉ te paˍ maˇ heˆ le awˬ lawn laiˉ le yaꞈ nawˬ suhˍ gaˇ k'o le. Oˇ, a ma k'oˆ le shu บัตรต่างด้าว te kuiˬ กรมแรงงาน laˇ. Te awˬ tehˬ tehˬ chi teˇ moˍ บัตรต่างด้าว te g'a ve chi mvuhˇmiˬ ve passport awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kanˉ ga caˇ ve loꞈ la ve teˇ moˍ law k'o บัตรต่างด้าว te piˇ ve le. Teˇ chi maˇ cawˬ cawˬ leh, บัตรต่างด้าว oˇ ve นายจ้าง teˇ g'a cawˬ ve naˉ. บัตรต่างด้าว te piˇ oˇ ve teˇ moˍ k'oˆ chehˇ ve law. Suhˉ htaˇ k'o nawˬ oˇ ve บัตร a ma naˬ kaꞈ te g'a ve k'oˆ leh baꞈ maˇ cawˬ ve, baꞈ maˇ g'a sheˍ ve baꞈ k'awꞈ te laˇ ve k'oˆ leh. Maˇ heˆ, maˇ heˆ, maˇ heˆ, maˇ heˆ, บัตรต่างด้าว k'oˆ ve le. Nawˬ taˇ vaˇ sa taˇ piˇ ve chaw ngaˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ shaˍ leh le hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te loꞈ la nawˬ k'oˆ บัตรแรงงาน k'oˆ chehˇ ve le. บัตรต่างด้าว บัตรแรงงาน yehˬ บัตรต่างด้าว le บัตรต่างด้าว k'oˆ ve le. Kanˉ te caˇ la k'o, chehˇ hpehꞈ tuˬ ve baꞈ piˇ laˇ baꞈ te ve le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chaw nawˬ oˇ ve กรมแรงงาน hpawˇ mvuhˇmiˬ tawꞈ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ leh loꞈ la ve g'a hpehꞈ ve. Oˇ ve MOU, oˇ ve hk'aˇ suh kaꞈ te loꞈ la ve k'oˆ chehˇ ve. Oˇ ve teˇ k'o ngaˬ peuˬ laˬ htaˇ k'o ngaˬ นายจ้าง te jaw leh ngaˬ suh. Oˇ hk'e g'a te laˬ ve oˇ teˇ moˍ te piˇ ve k'oˆ chehˇ ve le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw baꞈ te piˇ ve k'oˆ leh ngaˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ suhˍ te leh nawˬ k'awꞈ na daꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve le leh g'a k'o. Maˇ heˆ le, oˇ hk'e maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve โครงการ oˇ teˇ maˬ cawˬ ve law k'oˆ ma โครงการ ADRA k'oˆ ve le, oˇ ve teˇ maˬ le. Oˇ ve chi ngaˬ kaꞈ k'oˆ a k'o ngaˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ k'oˆ ma mvuhˇ na leh yaꞈ hk'aˇ leh maˇ cawˬ ngaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ gaˇ le awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ oˇ hk'aw kanˉ te paˍ maˇ heˆ leh le awˬ lawn k'o hk'a peu-eˬ maˇ suhˍ. Maˇ heˆ, nawˬ โฆษณา ca keu a ve hkawˇ. โฆษณา maˇ keu, sa taˇ piˇ laˇ ve oˇ ve hk'aˇ suh ceh g'a g'aw ve awˬ leuˉ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ suhˍ. Oˇ hk'e k'o nawˬ เบอร์โทรศัพท์ piˇ oˇ ADRA ve เบอร์โทรศัพท์ piˇ a ve oˇ hk'aw cawˬ ve support te ve awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ g'aw ve maˇ heˆ. Oˇ ve saˉ naˆ oˬ ve, oˇ ve g'a na ve, oˇ ve hk'aˇ suh nawˬ ceh tiˉ k'awꞈ te k'awꞈ la ve le yawˇ. Oˇ ve aꞈ g'a na ve le awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ k'oˆ a ve sa taˇ chaw le teˇ nyi ve awˬ laiˉ chi maˬ awˬ lawn laiˉ chi law k'oˆ ve hk'e k'o k'oˆ a ve k'awꞈ g'a na laˇ k'o le ngaˬ kaꞈ tawˇ maˇ g'a ve cawˬ ve mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'a kaꞈ na laˇ ve ngaˬ kaꞈ hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Tawˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ law k'o tawˇ maˇ g'a k'oˆ piˇ ve le awˬ lawn k'o sa taˇ kaꞈ k'oˆ teˇ nyi teˇ nyi k'oˆ k'ai ve maˇ jaˇ leh le. Tawˇ maˇ g'a peuˬ k'oˆ ma k'oˆ a ve mawˬ k'o le. Teˇ maˬ te g'a ve chi ADRA caˉ daꞈ leh le. ADRA chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ te chehˇ k'oˆ ma mvuhˇ kaꞈ viˇ paˍ paˇ oˬ. ADRA le oˇ htaˇ k'o ngaˬ hui awˬ chawˇ saˍ laꞈ caꞈ uiˍ kaꞈ อาจารย์ธีรภาพ kaꞈ yawˇ kaꞈ te chehˇ le oˇ ve teˇ moˍ hk'aw yaꞈ hk'aˇ chi kuiˬ teˇ maˬ te-oˬ naˉ. Hk'e k'o oˇ teˇ moˍ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ hui baꞈ te ve aꞈ k'oˆ laˇ k'o oˇ teˇ moˍ caˉ daꞈ hpehꞈ a law le. Yawˇ ADRA chi g'a ga te laˇ, g'a ga te laˇ chehˇ law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve peuˬ laˬ htaˇ k'o oˇ ve kaꞈ teˇ moˍ cawˬ le. องค์กรยุติธรรมนานาชาติ k'o oˇ ve kaꞈ oˇ teˇ moˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ cuˬ leh chi teˇ hkui a. Hk'e k'o chi teˇ hkui ADRA caˉ daꞈ le. Suh ve awˬ hk'e ngaˬ hui htehˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ awˬ shu kanˉ g'a ga caˇ paˍ haꞈ yuˬ k'oˆ hk'e le ngaˬ hui htehˇ miˬ awˬ kaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve. Ngaˬ hui htehˇ miˬ chi awˬ hk'e awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw haꞈ yuˬ ve chi shehˆ mvuhˇ miˬ ceh haꞈ yuˬ ve mehˍ le. Htehˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a ga caˇ la tuˬ ve naˉ, g'a ga caˇ la tuˬ ve shehˆ mvuhˇ miˬ chaw ceh haꞈ yuˬ ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e Laˇ mvuhˇ miˬ chaw nyiˇ moˍ teˇ moˍ lo Cambodia le, Kampuchea k'oˆ ve naˉ ngaˬ hui htaiˇ hkawˇ k'o, shehˆ moˍ teˇ moˍ lo k'o Manˇ miˬ chaw. Hk'e k'o chi shehˆ moˍ chi ngaˬ hui htaiˇ miˬ paˇ chi hk'e yehˬ miˉ hpaw leh haꞈ yuˬ ve yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te loꞈ la ve k'oˆ ve yawˇ a shu yaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e MOU g'a te ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o suh ve chi awˬ hk'e nawˬ hui leh chaw hpawˇ kanˉ ca te caˇ la dawˇ law k'o hk'e nawˬ hui ve paw liˍ g'a cawˬ ve, paw liˍ teˇ caˉ te leh awˬ hk'e กระทรวงแรงงาน le, suh teˇ moˍ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e yawˇ hui oˇ ve จัดหางาน k'oˆ ve awˬ moˍ cawˬ oˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e nawˬ hui paw liˍ ca g'a awˬ lawn k'o oˇ hk'e caˉ daꞈ leh awˬ hk'e chi ve บัตรแรงงาน te laˇ ve k'o, chi cawˬ a k'o htaiˇ miˬ teˇ kaˬ le le k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ kaˬ le le k'ai hpehꞈ ve peuˬ laˬ htaˇ ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ chi awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ oˇ ti miˬ ehˉ ciˉ ca te a leh awˬ hk'e, oˇ ve ngaˬ chaw naˬ teˇ hpaˍ te piˇ a leh le hk'e k'o ประสบการณ์ a ciˉ cawˬ jaw ve hk'e k'o, chi ve cawˬ k'o, baꞈ chi te a law k'o hk'e htaiˇ miˬ k'ai ve chi awˬ hk'e k'awꞈ teˇ hk'aˇ k'ai kaꞈ hpehꞈ ve paw liˍ jehˇ k'ai k'o, paw liˍ jehˇ maˇ k'ai k'o taˍ nuꞈ yuˬ g'a k'o paw liˍ a shu k'awꞈ muiˉ ve, oˇ hk'e ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve chi hkui ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpaw ve ceˇ mehˍ le. Hpaw ve, บัตรแรงงาน te piˇ ve hpaw ve ceˇ mehˍ le. Yawˇ baꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ haꞈ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Chi ve k'oˆ chehˇ ve le. Chi ve k'oˆ chehˇ ve law le. Le na g'a laˇ. Hk'e k'o, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ hpaˍ k'o, uˉ shu k'oˆ ve hkawˇ chi sehˆ ca kaˇ veu laˇ k'o le, yawˇ teˇ yaꞈ k'awꞈ k'oˆ k'ai ve. Hk'e k'o hk'a biˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw le, maˇ na g'a cehˬ daꞈ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ hpaˍ law k'o, ponˬ laˬ htaˇ, หมายเลข 089 cawˬ ve kaꞈ maˇ shiˍ leh chi ca k'awꞈ te ve law k'oˆ ve. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o หมายเลข 6 cawˬ ve, teˇ hpaˍ k'o หมายเลข 7 hk'e cawˬ ve naˉ. หมายเลข 67 cawˬ ve maˇ heˆ k'o kaꞈ หมายเลข 0 cawˬ ve chi teˇ moˍ chaw te tuˬ maˇ loˍ. Chi ve baꞈ chi teˇ moˍ chi awˬ hk'e แรงงานต่างด้าว k'oˆ ve ภาษากฎหมาย k'o แรงงานต่างด้าว k'oˆ ve, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw le, a sheh ngaˬ k'oˆ laˬ mui shehˆ mvuhˇmiˬ chi aꞈ, haꞈ yuˬ leh baꞈ te piˇ ve k'o k'o, hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ Htaiˇ miˬ chehˇ ve 10 hk'awꞈ hk'awꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ, chi ve aꞈ ca k'awꞈ loꞈ e law k'o hk'e, Laˇ mvuhˇmiˬ chaw, Kaˍbuˍchaˍ maˇ heˆ k'o, Manˇ mvuhˇmiˬ chaw k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ le, oˇ hk'e k'awꞈ hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve, nawˬ chi Htaiˇ miˬ chehˇ ve maˆ puˍ tiꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a k'o naˉ le laꞈ htaˇ, shu a cuˇ yaꞈ tawˆ laˇ ve le, รัฐบาล tawˆ laˇ ve, บัตรหมายเลข 6 cawˬ ve, หมายเลข 7 cawˬ ve, หมายเลข 089 hk'e cawˬ law k'o, chi te tuˬ maˇ loˍ mehˍ le, nawˬ hui chi te tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e nawˬ hui baꞈ g'a tuˬ ve aꞈ, cuˇ caˇ leh k'awꞈ teˇ hk'aˇ k'awꞈ k'ai cawˇ ve naˉ, teˇ htaiꞈ k'awꞈ k'ai cawˇ ve. Chi ve awˬ hk'e hk'awꞈ nawˉ paˆ k'awꞈ k'oꞈ e ve hpehꞈ ve naˉ le nawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ laiˉ g'aˇ k'oˆ piˇ-oˬ, nawˬ Laˇ huˍ yaˇ chehˇ ve chi maw chehˇ la ve awˬ laꞈ htaˇ cawˬ k'o บัตรต่างด้าว te tuˬ maˇ loˍ k'oˆ piˇ, บัตรต่างด้าว te k'o baꞈ tehꞈ tehꞈ k'awꞈ te g'a tuˬ ve haˍ ve a le. บัตรต่างด้าว chi awˬ hk'e, ต่างด้าว chi awˬ hk'e, nawˬ oˇ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'oꞈ e k'oˆ ma. Hk'e k'o hk'e k'oˆ gaˇ ve chi, nawˬ chaw Htaiˇ miˬ kaꞈ maˇ chehˇ la jaw sheˍ leh, ngaˬ awˬ hk'e Manˇ miˬ laˬ ve, Laˇ miˬ laˬ ve, Kaˍbuˍdiaˇ miˬ laˬ ve, Htaiˇ miˬ g'aˇ ca ga caˇ la ve awˬ hk'aw lo baꞈ chi te laˇ ve บัตรต่างด้าว le, oˇ ve ca te la ve k'o naˉ. Hk'e k'o chi nawˬ Htaiˇ miˬ chehˇ ve baꞈ cawˬ k'o maˇ k'awꞈ te tuˬ loˍ, te tuˬ maˇ loˍ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai kaꞈ haꞈ shaˉ hpfuhˇ g'a ve law. Le หมายเลข 6 หมายเลข 7 chi teˇ hkui หมายเลข 6 หมายเลข 7 kaꞈ, oˇ ve yawˇ maˇ chaw te a laˇ mehˆ lo teˇ moˍ law k'o baꞈ te peuˬ ma. Baꞈ g'a chehˇ-oˬ le, g'a k'ai chehˇ-oˬ naˉ le, คำร้อง te leh le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, yaꞈ puiˉ awˬ shaˍ ca hk'e bon yawˇ kaꞈ ประสบการณ์ cawˬ jaw ve htaꞈ pa taw le, yawˇ hteˇ k'oˆ maˍ laˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ na g'a leh k'awꞈ na cehˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Awˬ lawn k'o, laiˉ g'aˇ dawˇ ve awˬ teˇ ceuˬ le le ngaˬ suhˍ peuˬ ve dawˇ law k'o, maˇ peuˬ mehˍ le. Ngaˬ awˬ sa taˇ g'a ve hk'a suh ceh nawˬ hui aꞈ k'oˆ maˍ laˇ g'a ve le. Oˇ hk'e ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw le, laiˉ yaꞈ la ngaˬ kaꞈ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve chaw mawˇ hpu a lo chi ve awˬ lawn kaꞈ oˉ k'oˍ hk'a caweh naˍ shaˍ ca hk'a bon, chaw mawˇ hpu 100 taˍ leh 250 k'awꞈ htehꞈ laˇ k'oˆ ve le. 400 pa taˍ leh 900 pa hk'a gaˬ ve chaw peuˬ laˇ htaˇ maˇ g'a heꞈ ve law. Chi 100 pa htaiˇ taˍ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o, peuˬ laˇ ve 400 pa, 500 pa leh 600 pa ve chaw oˇ ve pawˇ daꞈ leh chi 100 pa teˇ pawˆ tiˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh leuˉ a ve hk'awꞈ nawˉ 200 pa law k'o 100 pa pun 100 pa k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve law. Peuˬ laˇ htaˇ กรมบัญชีกลาง hpawˇ le yawˇ hui kanˉ te ve le chaw mawˇ kaꞈ 10 laˬ g'aˇ hpaˇ cawˬ law k'oˆ ma, chaw awˬ hk'aw lo hpu g'a caˇ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ kanˉ te paˍ te maˇ peuˬ ve. 14 laˬ naˍ 16 laˬ cawˬ ve chaw mawˇ teˇ moˍ le. Oˇ hk'e cawˬ ve naˉ, 10 laˬ hpaˇ cawˬ ve le chaw mawˇ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o chaw mawˇ chi teˇ hpaˍ te piˇ maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw le, shaˍ ca hk'a bon maˇ g'a heꞈ ve. Hk'e k'o chi 100 pa awˬ hk'aw lo le, 10 nyi g'uˇ suhˍ g'a ve k'oˆ ma, chaw mawˇ hpu chi le maˇ awˬ ve 15 nyi g'uˇ suhˍ g'a ve. Chi 100 pa lehˬ g'a yoˬ ceˇ laˇ. Chi 100 pa loꞈ la ve yoˬ ceˇ, กรมบัญชีกลาง yawˇ hk'a dehꞈ k'oˆ le. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ na laˇ hk'e jaˇ k'oˆ yaꞈ. Ca nyiˇ a nyi k'o peuˬ laˇ htaˇ awˬ piˍ hk'aˇ ceh g'a ve law teˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ law le maˇ g'a heꞈ ve le. Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ teˇ ca naꞈ uˉ te keu a laˇ ve ca te nyi k'o, a g'a shiˍ law ma k'oˆ laˇ le, ngaˬ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ k'ai miˬ maˇ shiˍ naˉ. Hk'e k'o hk'e ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ a shu yaꞈ ve le รัฐบาล ve hk'aoˍ teˇ hpaˍ le, sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh hk'e nawˬ hui k'aoˍ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ hui k'oˆ a laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui k'oˆ maˍ laˇ chehˇ pa taw, teˇ pawˆ pawˆ law k'o รัฐบาล ngaˬ hui รัฐบาล kaꞈ hpu maˇ cawˬ sheˍ naˉ le. Hpu diˬ maˇ cawˬ sheˍ ve, yaꞈ hk'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, diˬ chiˇ liꞈ tawˆ ve, hk'e k'o maˇ g'a sheˍ pa taw leh hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ pawˇ keu leh k'awꞈ piˇ laˇ ve hk'e k'o chi 100 pa k'o g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ mehˍ. Chi 100 pa g'a tehꞈ g'a na yoˬ tehꞈ k'oˆ leh กรมบัญชีกลาง hpawˇ sa taˇ tawˆ la-oˬ naˉ, chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo naˉ le hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ law nyi a le. Ca nyi a nyi le teˇ hpaˍ law k'o บัญชี hk'aw loꞈ la ca ve law le, ธนาคาร hpawˇ a ve le. Teˇ hpaˍ law k'o, เทศบาล maˇ k'oˆ hk'aˆ sheh geh awˬ yuˬ ve cawˬ ve law le. Laꞈ hpu to yuˬ ve naˉ le, oˇ hk'e kaꞈ cawˬ law le. K'awꞈ peuˬ laˇ ve teˇ, yaꞈ shawˉ yoˬ neˬ. Yaꞈ shawˉ yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ yaˇ liˇ yaꞈ k'ai leh hpu ca nyiˉ piˇ leh, chaw mawˇ teˇ hpaˍ ca nyiˉ la chehˇ law k'oˆ ma. A lo awˬ htehˇ tehꞈ le. Teˇ kiˇ lu lu k'ai naˉ le, yaꞈ nyi hk'e hpu geh ve teˇ nyi kaꞈ k'o, ngaˬ hui htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e yaꞈ jaˇ teˇ maˬ cawˬ ve le, chaw mawˇ teˇ g'uiˬ hpu g'a ve, yaˇ ehˉ paw geh hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ ve hpu g'a ve chi hk'e cawˬ leh, oˇ hpu tawˆ teˇ nyi gaˬ laˇ k'o chaw maˇ jaˇ ve le. ธนาคาร maˇ awˬ ve ธนาคารกรุงไทยออมสิน k'oˆ ma รัฐบาล k'oˆ a ve le. กรุงไทยออมสิน leh awˬ hk'e ธ.ก.ส. le, chi shehˆ kaꞈ chi awˬ hk'e รัฐบาล mawˇ leh, hk'e k'o awˬ htehˇ awˉ lonˉ k'ai naˉ le hpu tawˆ teˇ nyi k'o. Leh hk'e k'o chi ve kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na laˇ ve le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ maˇ g'a tuˬ le ceˇ. Peuˬ laˇ ve 600 baꞈ g'a ve teˇ moˍ law k'o, chi teˇ ha pa le 700 baꞈ g'a ve le. 700 baꞈ g'a ve chaw peuˬ laˇ ve 300 pa maˇ g'a ve kaꞈ pawˆ a le, saꞈ ca kaˇ bon teˇ ha pa ve teˇ ha teˇ ha naˉ. Hk'e k'o 1000 g'a ve yoˬ. Hk'e k'o 1000 g'a ve le. 700, 800, 900, 1000 g'a ve le. 600 g'a ve teˇ moˍ mehˍ. 600 g'a ve k'o hk'e 900. 600 g'a ve k'o 700 g'a ve cawˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ 300 pa k'awꞈ pawˆ k'o, teˇ ha teˇ ha 300 pa k'awꞈ pawˆ k'o 1000 k'ai k'ai ve naˉ. 600. Shehˆ chi teˇ ha pa kaꞈ ve law. 600 k'o yawˇ 700 g'a ve le. 700 g'a ve htaˇ kaꞈ 300 pa ve, hk'e k'o 1000 g'a ve le. Chi teˇ ha pa le hk'e k'o chaw mawˇ 700 g'a ve teˇ moˍ le peuˬ laˇ htaˇ 700 g'a 50 g'a ve naˉ, 150 k'awꞈ htehꞈ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ moˍ a ciˉ k'awꞈ g'a maˇ ve hk'e k'o, 300 pa awˬ pon pawˆ a le, 150, 150 le. 250 baꞈ k'awꞈ pawˆ a le. Oˇ hk'e te pawˆ a. Hk'e te leh 800 g'a ve teˇ moˍ law k'o 1000 g'a ve. 1000 g'a ve k'o 300 pa ve a nawˬ 200 k'awꞈ pawˆ laˬ nyi. 300 pa k'o 600 le k'awꞈ pawˆ a. Hk'e te leh 1000 g'a ve teˇ moˍ law k'o le, 1250 g'a ve. Teˇ ha pa 250 k'awꞈ g'a htehꞈ ve naˉ, a shaꞈ 90 hk'awꞈ hk'oˆ teˇ moˍ mehˍ yawˇ a shaꞈ hk'aˇ suh pehˍ piˇ a ve. Hk'e k'o le, a shaꞈ 90 hk'awꞈ hk'oˆ ve teˇ moˍ peuˬ laˇ htaˇ teˇ ha pa ve 1000 g'a ve chaw 250 300 pa k'awꞈ pawˆ a. 400 pa teˇ ha pa k'o 700 pa naˉ, hk'e k'o 400 pa k'ai ve naˉ. Hk'e k'o pawˆ a k'o g'a ve hpu teˇ diˬ g'a ve haꞈ shaˉ ve hk'e le k'ai ve naˉ. คลิป yehˇ teˇ maˬ te leh Laˇ huˍ yaˇ a ciˉ k'oˆ maˍ keu a piˇ le. Teˇ hkui ca hk'aˇ bon k'awꞈ na laˇ, ca hk'aˇ bon k'awꞈ hk'awꞈ maˇ g'a k'o heˆ le. K'o chi teˇ hkui lehˬ le, liꞈ bvuhꞈ feu laˇ taˍ ve hk'awꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Na nyi laˇ tuˬ cawˬ ve maˇ k'oˆ le, sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ gaˇ ve law k'o kaꞈ le feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ ceˇ le. Mehˍ taˇ hpawꞈ loꞈ le. Hk'e k'o le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ. Maˇ laˬ, maˇ laˬ mehˍ taˇ, mehˍ taˇ chaˇ hpawˇ lo yaˇ hpa la, yaˇ hpa la g'awˬ leh, g'awˬ leh na chehˇ ve mehˍ. Bon uiˍ jaˇ. ภาคใต้ hpawˇ ceˇ. ภาคใต้ k'oˆ ve laˇ. ภาคใต้ hpawˇ ceˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Le, chaw mawˇ a shaꞈ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ ve le ceˇ, 60 hk'awꞈ hk'oˆ ve le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ chaw mawˇ hpu g'a ve le. Le, saˍ laꞈ ma-oˬ, mehˆ liˇ mawˬ k'o, maˍ naˇ baꞈ lawˬ maˇ g'a sheˍ laˇ ceˇ hk'e k'oˆ le naˍ. หมายเลขศูนย์ k'o baꞈ lawˬ maˇ g'a sheˍ laˇ k'oˆ ve law. หมายเลขศูนย์ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui หมายเลขศูนย์ chi awˬ hk'e, teˇ hpaˍ law k'o yawˇ baꞈ sheˍ piˇ kaꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e, หมายเลข chi awˬ hk'e ตกสำรวจ k'oˆ ve naˉ le, oˇ htaˇ ce aˉ leh teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ g'awˇ ve teˇ moˍ hk'e, chi teˇ moˍ chi awˬ hk'e chaw htaiˇ miˬ awˬ paw ve leh laꞈ htaˇ g'a cawˬ ve ce k'oˆ ma. Oˇ hk'e te leh awˬ hk'e g'a ca caˉ daꞈ e naˉ, nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ le, เทศบาล maˇ ve เทศบาล k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ kaꞈ le ไปรษณีย์ awˬ เจ้าหน้าที่ k'oˆ leh โทรศัพท์ te leh te loꞈ la ve kaꞈ g'a hpuˇ ve ceˇ, hpu kaꞈ g'a shuˇ ve kaꞈ cawˬ ceˇ mehˍ le. Suh ve awˬ hk'e nawˬ saˍ ma na hk'aˇ bon hkawˇ maˇ na leh awˬ hk'e hpu ca peꞈ piˇ la k'o g'a shuˇ ve yoˬ le. Teˇ haˉ kaꞈ a hpeu mui hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ le, hto la ve awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ nyi kaꞈ meh caˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˍ, chi teˇ hkui kaꞈ laˬ chehˇ ve mehˍ ceˇ le, awˬ bon jaˇ le. Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ heh hk'aw maˇ vuiˇ a ve laˇ daꞈ jaˇ law neˬ ceˇ. Teˇ chi kiˇ lo hpaˆ cawˬ ve mehˍ le, maˇ vuiˇ tehꞈ maˇ heˆ awˬ hk'e kaꞈ, kaˇ g'aꞈ k'ai k'o teˇ hkui tiˉ yoˬ le. Teˇ hkawehˇ naˍ liꞈ liꞈ hk'e g'a k'ai ve. Yaꞈ puiˉ haˉ aˉ paw di hpawˇ kaꞈ, hpawˇ le hkawꞈ naˍ liꞈ htaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ leh gawˬ daꞈ jaˇ ceˇ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ la mehˍ ceˇ le, teˇ hkui teˇ g'aˇ k'o laˬ mawˬ, teˇ g'aˇ k'o maˇ laˬ, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ ceˇ hehˉ tcuh teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ leh le, hk'e k'o teˇ hk'aˇ awˬ laˬ kaꞈ teˇ a shehˆ ngaˬ k'oˆ hk'e le naˉ, mvuhˇ yeˬ 60% te a ve kaꞈ, ngaˬ hui hpawˇ maˇ laˬ k'o hk'e 40% hpawˇ ngaˬ hui hpawˇ caweh ve naˉ, shu paˇ 60% hpawˇ shu paˇ hk'e ve le. Ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ haw jaˇ ceˇ le, ceˇ haiˉ teˇ nyi le le mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ teˇ taw k'o le, teˇ taw leh teˇ taw maˇ shu daꞈ ve naˉ le. Yaꞈ puiˉ kuˉ htiˆ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, kuˉ htiˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Le awˬ bon jaˇ le hto la ve le chaw paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Hk'e k'o YouTube hpawˇ ve a k'awꞈ g'aw nyi le saˍ caˬ hkaˇ bon YouTube hpawˇ kaꞈ ngaˇ ha g'aˇ hpaˆ loꞈ la law le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le. Le haˉ g'aw piˇ a loˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le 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 กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le ngaˇ ha hpaˆ geh a law mehˍ le. A sheh kaꞈ teˇ pawˆ k'ehˆ leh awˬ hk'e venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ sheˍ le. Battery kaꞈ peu eˬ yoˬ teˇ chehˇ law le, vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo g'a laˇ awˬ yanˇ kaꞈ leuˉ jaˇ law mehˍ yaꞈ puiˉ. Eˬ le hk'e k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ tuˉ awˬ ha maˇ k'oˆ le, nyi ma shiˍ ehˉ awˬ ha le, feu laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ comment ceh tiˉ g'aw laˇ mehˍ le. นพดล k'oˆ leh hk'e maˍ leh ครับผม ceˇ jaˇ laˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ law le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ aˉ chi maˇ awˬ ve chi awˬ hk'e kaꞈ tuˉ awˬ ha meuꞈ keu shiˍ awˬ ha laꞈ ma peuˬ lonˉ awˬ ha nyiˉ taˆ laˇ law le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e g'a chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon a le นพดล maˇ k'oˆ le. Hk'e kaˇ daꞈ a mehˍ ceˇ นพดล k'oˆ leh kaˇ daꞈ a ceˇ le. Hk'e k'o shaˉ liˍ k'oˆ leh le, law na ve yoˬ mehˍ, nawˬ hui nehˬ teˇ ca-oˬ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le law na laˇ ve kaꞈ shaˉ liˍ kaꞈ le. Bon ni daꞈ k'oˆ leh อ่านแล้วครับ ceˇ le. วันนี้ยศสุห้วยขี้เหล็กใหม่บอกว่าไปไถนา แดดร้อนมากเลยครับ ceˇ le. Nawˬ ห้วยขี้เหล็กใหม่ awˬ le mvuhˇ cha tsuhꞈ jaˇ ceˇ le, te miˬ mehˇ ve tehꞈ k'oˆ taˍ law le. USA YouTube Lahu ceˇ mehˍ le, ngaˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ yoˬ le. Yawˇ kaꞈ kaˇ laˇ miˬ chehˇ ve Minnesota teˇ taw lo, Good morning to my cousin ceˇ mehˍ le. Good morning ceˇ mehˍ, yawˇ jehˬ k'o mvuhˇ shawˉ caweh ve le, ngaˬ jehˬ k'o good night ve le. K'o สวัสดี การให้ทำเมื่อไหร่ Hk'e k'oˆ gaˇ leh naˍ le, การให้ทำเมื่อไหร่ครับ ceˇ le. Laˇ taˍ na k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ hk'awꞈ nawˉ lehˬ laˇ ve mehˍ, awˬ caˇ chehˇ ve ceˇ le. Chi hk'e ngaˬ e yoˬ mehˍ le. Na hk'a bon ชื่ออะไรคะ ceˇ le. Caꞈ uˉ, caꞈ uˉ naˉ duˬ k'oˆ leh na hk'a bon ชื่ออะไร ceˇ mehˍ le. Na hk'a bon k'o ชื่อ na hk'a bon. Htaiˍ liꞈ taˇ g'aw teˇ pawˆ teˇ laˇ awˬ hkawˇ yuˬ tawˆ piˇ. Nyiˇ pawˆ k'awꞈ hk'aw lo k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ Aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ mui na la ve ceˇ. Aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ ca mui na la ve ceˇ mehˍ le. Aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ laˇ awˬ hkawˇ na g'a jaˇ leh le. Hk'e k'o สวัสดีค่ะ ceˇ mehˍ le, สวัสดีค่ะ le. คนละครึ่ง maˇ tawˆ heꞈ mehˍ le. Chi teˇ hkui โครงการคนละครึ่ง le maˇ taˍ heꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui โครงการเราเที่ยวด้วยกัน awˬ pfuhˇ teˇ pfuhˇ tuˉ k'o le, ลงทะเบียน leh yehˇ kaꞈ yehˇ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui cawˬ loˬ k'oˆ taˍ ve law le. ลงทะเบียน hpehꞈ ve, ลงทะเบียน leh hk'e cawˬ k'oˆ chehˇ le. Yehˇ k'ai hpehꞈ ve. Nawˬ hui oˇ teˇ kaꞈ tawˇ paˉ k'o ceˇ mehˍ chehˇ leh mehˍ hu sawˉ suh laˇ ceˇ hehˆ suh taˆ k'o le. Oˇ ve cawˬ hpehꞈ-oˬ law le, yehˇ hpehꞈ-oˬ ve. โรงแรม hpfuhˇ teˇ g'uiˬ le, oˇ ve loꞈ meh hpfuhˇ teˇ g'uiˬ, caꞈ poˍ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ g'uiˬ g'a ve, caˇ hpfuhˇ kaꞈ g'a ve. Caꞈ poˍ liꞈ maꞈ hpfuhˇ g'a le. G'a ve. 40% g'a ve รัฐบาล caꞈ poˍ liꞈ maꞈ hpfuhˇ kaꞈ โครงการเราเที่ยวด้วยกัน ต่างจังหวัด g'a k'ai ve. Ngaˬ kuˉ hteˇ k'ai ve aˬ. Kuˉ hteˇ k'ai kaꞈ g'a ve k'oˆ yehˬ, nawˬ ceˇ maˬ chehˇ k'o kuˉ hteˇ k'ai k'o g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ oˇ ve hk'aw g'a ca ลงทะเบียน leh g'a yehˇ ve naˉ. Caꞈ poˍ liꞈ maꞈ hpfuhˇ kaꞈ g'a ve. Shawˉ teˇ chi hiˉ nyi k'o kuˉ hteˇ k'awꞈ k'ai cawˬ le, nyiˇ chi teˇ nyi k'awꞈ la ve. Caꞈ poˍ hpfuhˇ hk'aˆ la mehˍ le. Nawˬ ve บัตรสวัสดิการ hk'aˬ htaˇ k'awꞈ ลงทะเบียน ve le ceˇ. Suhˍ ha pa peuˬ leh hiˉ ha pa htaˇ ceˇ hk'aˬ htaˇ teˇ nyi ve maˇ suhˍ sheˍ mehˍ le, sa taˇ law naˍ le. Hui taˍ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, ngaˬ viˉ nyi laˇ yaˇ k'oˆ leh le hk'e k'o, หมายเลขหก g'a laˇ ceˇ. หมายเลขหก kaꞈ, หมายเลขหก chi tehꞈ tehꞈ k'o ngaˬ hui ไทยบัตร te hpehꞈ ve yoˬ le, หมายเลขหก หมายเลขหก หมายเลขเจ็ด teˇ g'uiˬ le. Hk'e te leh hk'e, yawˇ e maˇ g'a shiˍ leh te leh hk'e k'o, suh หมายเลขหก หมายเลขเจ็ด cawˬ ve chaw teˇ moˍ chi a hpeuˇ caˉ daꞈ le, a hpeuˇ mehˆ law k'o kaꞈ nawˬ hui ve เทศบาล le caˉ daꞈ hpehꞈ ve le. Awˬ hk'aˇ cawˬ ve le, yawˇ สัญชาติ lawˬ ve le. Nawˬ g'a hpehꞈ maˇ g'a hpehꞈ ve chi oˇ kaꞈ g'a caˉ daꞈ ve, aˬ ma te le k'o teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e หมายเลข 6 หมายเลข 7 te leh awˬ hk'e สถานที่ hkui hpaˇ maˇ te piˇ pa taw leh awˬ hk'e hk'a cawˇ haˍ ve yoˬ le. Oˇ สถานที่ hkui k'awꞈ ca k'awꞈ laˇ leh hpaˇ maˇ k'awꞈ te laˇ ve htaꞈ ca maˇ g'a ve le, oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'awꞈ maˍ daꞈ ve le, a lo k'awˇ naˍ riˍ hkawehˇ la yoˬ law shaˍ ca hk'a bon awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ leh ve le. Hk'e k'o ca hk'a bon k'awꞈ laˬ leh cheˇ k'awꞈ te laˇ leh coˇ kaꞈ k'awꞈ tawˆ e laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ le. A sheh teˇ hkui chi ngaˬ nyi a teˇ hkui teˇ hkui hpaw gaˇ mehˆ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ hkui teˇ hkui maˇ taˍ gaˇ le. Teˇ hkui teˇ hkui teˇ k'awꞈ taˍ chehˇ k'o, beuꞈ ve yoˬ naˉ. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ law nyi chehˇ ve kaꞈ, teˇ hpaˍ law k'o g'a lawˬ hkawˉ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ nyi a hpehꞈ tcuh gaˇ leh hpehꞈ laˇ maˇ heˆ leh le. Hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le kaꞈ loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, liꞈ bvuhꞈ taˆ la ve maˇ k'oˆ, laꞈ ma peuˬ awˬ ha nyiˉ laˇ ve maˇ k'oˆ, a lo laꞈ ma peuˬ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ yoˬ le taˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve chi, teˇ ha, teˇ ha maˇ heˆ, 16 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ law ma. Yaꞈ shawˉ htaˇ ve le. 65 แชร์ law mehˍ le. Oˇ maˇ jaˇ law maˇ jaˇ law. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ le. ความคิดเห็น te laˇ ve 810, nyi ma suhˍ leh laꞈ naw peuˬ ehˉ piˇ laˇ ve 869. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o loꞈ la leh teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve naˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ piˇ mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ.